ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Paradio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 55 minutos na nakaligad sa takna sininga alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay Sod to Drisio FM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network kinakantrang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Sabado, Agosto 10, tuiga 2024 sa gihapon. Inimula gani mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapaw na dalaguan karon nga mga balita. Suwerte sa Palengke Promo Week number 4. Nagahatag na naman sa kasya sa diyahan sa Pavia Public Market. Ibalon ta kag kilalahon naton kung sino ang mga maswerte nga taga-daog nakabaton sa isa ka libo ka pesos plus sa 500 pesos ka kasya sa gift pack. Sa aton sini nga mga kabombo, mayara kamo sang 4 pa ka minuto sa paghingagaw sa paghulog sa inyong sini nga mga entries kung kamo ang luyang nga magpasakop sa aton sini nga studio draw. Kung sa din talag ko pagidiya nga mga cash prizes ang nagahulat para sa inyo. Sa dugang pa nga mga balita, 5 ka mga bangkay sa ginapasuni katapos ang terorista nga New People's Army nga napatay sa enkwentro sa barangay Aglonok, Kalinog, nadala na sa punerarya. Ang pamilya wala sa gihapon nag-claim. Latest man karon sa mga bangkay hibalunta kon sa din ang ila sining mga samad. Sa dugang pa nga mga balita, update kita sa politika diri sa syudad sa Iloilo. Sa nakaligad sini Banwa, kung madumduman nyo pa nagkitanay sanday former City Mayor Joe Duterte Espinosa, City Councilor Miguel Treñas kag Executive Assistant to the Mayor Inday Raisa Treñas Chu sa isa ka kapihan nga kung sa diin nagpakita sa mayo nga pagtamdanay sa magatiyo. Pero si Councilor Miguel Treñas nagprangka nga kung magdalagan gid man kuno iya magpapili si former Mayor Joe Duterte Espinosa sa 2025 elections. Naghambal siya nga hindi siya makasuporta. Hindi siya makasuporta sa iya sining tiyo kay may partido sa iya mo. No, human ang ila sining iya nga partido. So si Councilor Miguel Treñas nagprangka na iya nga hindi siya makasuporta sa iya sining tiyo. Apisar nga sandig man sa mga impormasyon, ang tiyo niya nagpabutyag nga magasuporta sa iya sining mga kahinablusan. Muni man talaga mga balita, issues kag impormasyon na main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udo. Kag sa mga kabombo naton na notisyaran nyo ba lang grabe sa gihapon ang Carlos Yulo effect, no? Sa bisan din ka lang subong maggaliso, may mabatsyagan kita nga Carlos Yulo effect. Ano ning Carlos Yulo effect man? Istoryan tani karon sa aton sa nipanay nga pagpangalagad diri sa Bombo Hanay sa Udo pagkatapos ang Bombo Network News. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ining i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek ang professional massage therapist para sa mga Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized.
numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Network News Noontime Edition. We're broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Sabado, Agosto 10, taong 2024. Sa ating mga headlines, live fire exercises isinagawa ng mga tropa ng Pilipinas at Estados Unidos dyan sa Nueva Ecija. Bansang Vietnam at the Philippine Coast Guard gumamit ng water cannon sa isinagawang joint drill. Ang Philippine National Police pinipigilan naman na muling magkaroon ng tensyon o banggaan yung mga supporters ni Pastor Kibuloy. Ayon yan sa tagapagsalita ng Philippine National Police. Philippine Red Cross naman nag-deploy ng medical team para tugunan ang mga kaso ng leptospirosis. Yung mga otoridad, sa isang sinisilip daw yung mga ospital dyan sa Western Visayas at mga health facilities na maaaring pinagdalhan doon sa mga sugatang miyembro ng New People's Army. Kasunod po yan ng nangyaring engkwentro na kinasawi ng 5 rebelde sa Kalinog, Iloilo. Samantala, ilang grupo naman tutol sa panukalang pagbabawas ng mga holiday sa Pilipinas. At sa ating Olympics update, ang Philippine Olympic Committee sisimula na kagad ang paghahanda para naman sa Los Angeles Olympics sa 2028. Ang Philippine golfers naman nagpahayag ng kanilang pagkadismaya sa hindi nila pagkakaroon ng uniforme sa nagpapatuloy pa rin na Paris Olympics. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Nagsagawa ng live fire drill ang mga tauhan ng Pilipinas at Estados Unidos Indo-Pacific Command bilang bahagi po yan ng nagpapatuloy na Salaknib exercises Phase 2. Ayon kay Colonel Louis De Maala, sa kanyang naging pahayag, sa naturang drill mga kabombo ay magkasamang pinaputok na mga sundalo ng Estados Unidos at Pilipinas ang high mobility artillery na mga rocket system. Yan ay sa Kanantong Fire Base. Pinangunahan naman ng Philippine Army Artillery Regiment at Field Artillery ng Estados Unidos, partikular na ng kanilang Army at Multi-Domain Task Force ang naturang live drill. Ayon pa kay Colonel De Maala, ang ginawang drill na ito ay isa sa mga pinakamahalagang parte ng Salaknib, isang bilateral training exercise na dinisenyo upang mapalakas pa ang interoperability at kahandaan ng Philippine Army at US Army Pacific. Samantala, ang High Mobility Artillery Rocket System ay isang missile launcher na nakalagay sa isang 5-ton truck. Ito mga kabombo ay may kapabilidad na magpalipad ng 6 na magkakasunod na guided missile sa loob lamang ng ilang sandali. Sa iba pang mga maiinit na balita sa oras na ito, abay gumamit ng water cannon ang Philippine at Vietnam Coast Guard sa kanilang isinagawang joint drill dyan ho sa may bahagi ng West Philippine Sea. Ginamit ng dalawang Coast Guard ang naturang taktika kasabayan ng kanilang Maritime Fire Prevention Drill kung saan ipinakita ng mga ito ang tamang paraan ng paggamit ng mga water cannon sa mga nangyayaring sunog sa mga sea vessel at iba pang kagamitan habang naglalayag sa karagatan. Naging bahagi ng naturang drill ang BRP Gabriela Silang ng Philippine Coast Guard at ang CSB-8002 ng Vietnam Coast Guard. Mga kabombo, ang bahagi nga ng West Philippine Sea kung saan isinagawa itong naturang drill ay parte ng Corridor Island. Samantala, isinagawa rin ng dalawang Coast Guard itong search and rescue exercises at passing exercises sa naturang lugar. Kapwa may claim nga itong dalawang bansa, partikular na itong Vietnam at Pilipinas, dyan ho sa may bahagi ng West Philippine Sea, ngunit nananatiling maayos ang relasyon ng mga ito. Una, nagsimula nga ang joint exercise noong Agosto 5 at nagtagal hanggang kahapon. Maalalang sinabi ni Philippine spokesperson Rear Admiral Armand Balilo na ang naturang drill
ay hindi lamang show of force kundi patunay na maaaring magsagawa ng joint exercises ang dalawang bansa na hindi nagbabangayan. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Philippine Coast Guard spokesperson Rear Admiral Armand Balilo. Kasunduan na i-build yung relationship ng dalawang bansa, i-preserve yung common interest nila, tsaka yung strategic partnership. Mahalaga ito pagka we're building a partnership at pinapakita natin na pwede palang magkasundo yung dalawang bansa na mayroong problema tungkol doon sa West Philippine Sea. Pero pwedeng template tayo ng pag-build ng stronger relationship at baka may apply din natin dun sa mga ibang bansang may mga claims sa atin. Walang kinalaman ito sa anumang usapin ng problema natin sa West Philippine Sea at hindi ito nakafocus dun sa usapin ng issue. Mga kabambot ka, Sir Nation, yan ang bahagi ng naging pahayag ni Philippine Coast Guard spokesperson Rear Admiral Armand Balilo. Sa iba pa nating balita, pinigilan ng Philippine National Police na muling magkaroon ng banggaan sa pagitan ng pulisya at ng mga supporters ng Kingdom of Jesus Christ dyan sa bahagi po ng Davao City. Iginit ni Philippine National Police spokesperson, Police Colonel Jean Fajardo, na ito ang pangunahing iniiwasan ng pulisya, lalo na kung kakailanganin muling magsagawa ang Philippine National Police ng lehitimong operasyon katulad ng pagsisilbi ng warrant of arrest laban sa nagtatagong pastor. Sa isang pahayag ay sinabi nga ng tagapagsalita ng Philippine National Police na tinitimbang nila ang lahat ng mga options para naman maaresto ang nagtatagong pastor na si Kibuloy, kasunod na rin ng ginagawang operasyon mula pa noong Hunyo 10 na nauwi naman sa pisikalan at sigawan. Ayon pa kay Colonel Fajardo, hindi simple ang gagawing pag-aresto kay Kibuloy. Una nang sinabi ng opisyal na maaaring abuti ng ilang oras o kaya naman ay araw ang pagdakip dito sa pugante. Ngunit kung sakasakali man na muli silang magkakaroon ng isasagawang operasyon, sisiguraduhin umano nila na hindi na maulit pa ang nangyari noong 10 ng Hunyo na nagkaroon ng pisikalan. Maalala mga kabombo na naunang naging pahayag nga ng Police Regional Office Davao Director nga si Police Brigadier General Nicolas Torre III, sinabi nito na nasa loob pa rin ng Kingdom of Jesus Christ compound dyan sa Barangay Buhangin itong si Pastor Kibuloy. Ang puganting pastor mga kabombo ay may 10 milyong piso na patong sa ulo upang sa ikadarakip nito ay maging reward doon sa sino man na makakapagturo sa kanyang kinaroroonan. Samantala mga kabombo, nagpadala na ang Philippine Red Cross ng nursing team at volunteers sa National Kidney and Transplant Institute upang tumulong na palakasin nga itong mga manggagawa ng ospital kasunod yan ng pagdagsahon nitong mga pasyente na mayroong leptospirosis dahil yan sa pananalasa naman ng bagyong Karina dito sa ating bansa. Sinabi ni Philippine Red Cross Chairman at Chief Executive Officer Richard Gordon na 15 medical personnel mula sa Philippine Red Cross Health Services at dyan ho sa may Quezon City Chapter ang 24/7 dyan ho sa naturang ospital hanggang Agosto 23 ng taong kasalukuyan. Naglagay din ng Philippine Red Cross Welfare Desk sa lugar para umasiste sa mga kamag-anak ng naturang mga pasyente. Sinabi pa ni Gordon na handa ang Philippine Red Cross na maglagay ng mga medical tents na may hospital beds kapag lumaki pa ang sitwasyon o partikular na nga itong bilang ng mga pasyenteng natamaan o nakakuha ng sakit na leptospirosis. Tiniyak pa ng opisyal na ang ospital maging itong Philippine Red Cross ay todo suporta kay NKTI Director Dr. Rosemary Liquite. Ayon pa sa Department of Health, 67 kaso ng leptospirosis ang naitalas sa buong bansa mula noong Hulyo 14 hanggang 27 ng kasalukuyang taon. Nauna nang ginawa ng NKTI ang gymnasium nito bilang leptospirosis ward at ngayon ay naharap sa kakulangan ng naturang mga medical staff.
Samantala, pinayuhan naman ni Philippine Red Cross Secretary General Dr. Gwen Pang ang publiko na gumamit ng tamang proteksyon tulad na lamang ng bota at guwantes kung kailangan nilang tumawid o lumusong sa mga kontaminadong tubig o ito ho yung mga tubig baha at kung hindi ito maiiwasan. Mula noong Hulyo, ang Philippine Red Cross ay nagsagawa ng Public Health Awareness Campaign sa 10,000 individual. Nagbigay rin ito ng konsultasyon sa mahigit 1,000 katao at namahagi ng 360 na gamot at 5,000 doses nitong gamot sa leptospirosis sa mga komunidad na apektado ng bagyong Karina dyan ho sa Mega Manila at Region 1, Region 3 at Region 4. Kaugnay nito, hinimok ng Department of Health ang mga pasyente na iwasan muna ang naturang kidney hospital bagkos ay bumisita muna sa iba pang mga pagamutan. Batay kasi sa datos, ilang kumpirmadong kaso na rin ng leptospirosis ang naitala sa National Kidney and Transplant Institute. Nilalayan nga ng hakbang na ito na masiguro ang maayos at mabilis na pagtugon sa mga pasyente habang hinimok abang ito na idirekta sa kanilang mga healthcare provider ang posibleng kaso ng naturang sakit. Patuloy naman aniya ang ginagawang assessment ng ahensya sa kasalukuyang sitwasyon upang matiyak ang epektibong tugon. Congratulations, Carlos Yulo, for the back-to-back gold medals sa gymnastics. Ira Villegas for the bronze medal sa boxing. At Nesty Pitesio para rin sa bronze medal sa boxing para sa Pilipinas. Taas noo ang mga Pilipino at ang buong bansang Pilipinas. Patuloy tayo sa laban. May pag-asa pa na madagdagan ang ating medalya sa ating mga atleta sa Paris 2024 Olympics. Tuloy ang laban. Go for gold, Pilipinas! Basta Radio Bombo! Sa mga balita, may kaugnayan po dito sa nagpapatuloy pa rin na Paris Olympics. Bagamat 4 na taon pa bago ang susunod na Olympics, agad na umanong sisimulan ng Philippine Olympic Committee ang kanilang paghahanda para naman sa pagsabak muli ng ating bansa. Ayon kay Philippine Olympic Committee President Abraham Bambol Tolentino, agad ang sisimulan ng kanilang lupo ng preparasyon para naman sa 2028 Olympics na gaganapin yan sa Los Angeles, dyan sa Estados Unidos. Ayon nga sa opisyal, hihilingin nila sa lahat ng National Sports Association na sumabay sa kanilang mga template na ginagamit para sa mga sports kung saan ay nakagawa ang Pilipinas ng magandang record katulad na lamang sa weightlifting, gymnastics at boxing. Mulian niyang nasubok at napatunayan ang galing ng mga Pilipino sa naturang sports. Kabilang sa tinutukoy nitong magandang kombinasyon sa mga naturang sports ay ang grupo ng mga coach, strength at conditioning experts at maging ang physiotherapist, pati na ang nutritionist at maging ang iba pang mga kasamahan ng team upang umalalay sa mga atleta. Ayon pa kay Tolentino, mayroong inisyal na 32 sports para naman sa 2028 Olympics kung saan ay mahigit 100 rito ay maaaring pasukin ng mga atletang Pilipino at maaaring makapag-uwi ng medalya. Kabilang sa mga naturang sports ay ang shooting, archery, taekwondo at ayon nga sa opisyal, may malaking potensyal o tsansa ang Pilipinas para sa naturang larangan. Samantala, ibinahagi naman ng mga manlalaro, partikular na ng player na si Dottie Ardina, ang kanyang saloobin. Yan ay ukol sa hindi nila pagkakaroon ng uniforme sa kanilang sinalihang laro, partikular yung golf, mga kabombo. Ipinakita rin niya sa isang video ang paggamit niya ng double-sided tape lamang upang maikabit o maidikit lamang yung logo ng Pilipinas sa kanyang damit. Anya, dadalawa lamang sila na manlalaro pero kulang ang kanilang uniforme para naman sa kanilang mga nasabing kompetisyon na sinasalihan. Kaugnay nito ay nakaramdam umano ng pagkahiya ang mga manlalaro ng Pilipinas, kabilang na ay si Bianca Pagdanganan dahil nga sa kanilang sitwasyon kung ihahambing naman doon sa mga uniforme ng kanilang mga katunggali na ubod ng ganda habang ang sa kanilang mga damit ay idinidikit lamang sa pamamagitan ng double-sided tape.
Sa dagdag pa nating balita, tiniyak ni Senator Bongo na lalo pa nitong bibigyan ng prioridad sa pagpapalakas ng sports sa Pilipinas. Yan ay kaugnay pa rin ng nagpapatuloy na mga laban ng ating mga manlalaro sa Paris Olympics. Sa katunayan, bilang chairman ng Senate Sports Committee, kasama si Go sa lumalaban umano na kaugnay dun sa budget ng Philippine Sports Commission mula 200 million pesos hanggang higit 1 bilyong piso para sa taong kasalukuyan. Isang buwan bago pa man tumulak papuntang Paris, France, lumikom din ang ilang opisyal kasama na ang Philippine Sports Commission ng kalahating milyong piso na pabaon para yan sa bawat Pinoy Olympian na lalahok sa 2024 o lumalahok ngayon sa 2024 Paris Olympics. Yan ay para sa kanilang training at iba pang mga pangangailangan. Sinabi ng mambabatas na bilang may akda ng New Sports Academy para naman mahubog ang athletic skills ng mga estudyante at mga atleta habang patuloy sila na nakakapag-aral pa rin. Magugunitang ilang Filipino athletes din ang nakapag-uwi ng gintong medalya na magsimula ang kanilang pagsabak sa mga laro at yan ay nagdala ng karangalan sa ating bansa. Bukod nga kay Carlos Yulo na double gold medalist, nakapag-uwi rin ng gold medal sa Olympics itong si Heidelin Diaz noong Tokyo Olympics at ito ang tinitingala ngayon at tinutularan ng mga atletang Pilipino. Samantala, pumirma ang 21 senador ng bansa sa isang committee report o itong Senate Bill 2771 hinggil yan sa panukalang pagbuo ng Department of Water Resources dito sa ating bansa. Nilalayon ng naturang bill na magkaroon ng isang hiwalay na departamento na siyang tututok naman sa mga supply at maging sa distribusyon ng malinis na tubig. Sa ilalim nito ay target na makabuo ng programa na masolusyonan nga ang mga kaso ng pagbaha sa bansa. Makatutulong din ito upang masiguro na iisa ang pulisiya ng lahat ng mga opisina ng pamahalaan pagdating naman sa usapin ng water security. Ang mga trabaho ng National Water Resources Board, Local Water Utilities Administration, Water Supply and Sanitation Office ng Department of Interior and Local Government at iba pang ahensya ay ililipat sa panukalang Department of Water Resources at iba pang mga trabaho. Sa mga karagdagan pa nating balita, nais ni Education Secretary Sani Angara na makabuo ng mga eskwelahan ng eksakto at maayos na paraan ng pagsusulit na katumbas ng Program for International Student Assessment o kahalintulad nga ng PISA na sumusukat yan sa kakayahan ng mga mag-aaral para dun sa problem solving at mga comprehension. Ayon nga kay Secretary Angara, ang mga pagsusulit ay dapat na maipresenta sa paraang magagawa ng mga estudyante na pagbutihin pa o linangin ang kanilang mga kakayahan at talento. Sa ganitong paraan niya ay maaaring maipasok o kaya naman magamit ng mga mag-aaral ang kanilang natutunan sa tunay na buhay o yung real life situations. Ayon pa kay Secretary Angara, ipipresenta niya ang naturang mga hakbang kagaya nga ng paraan ng PISA at yan ay para sa sitwasyon at kinakailangan na mag-react o kaya ay tumugon yung mga mag-aaral sa bawat sitwasyon. Sa ganitong paraan, naiibaan niya ang mga ibinibigay na pagsusulit kumpara doon sa normal na mga test na pinagdadaanan ng mga estudyante na merong pagpipilian ng mga sagot o kaya naman ay naka-ready na yung maikling portion lamang para sa pagpapaliwanag ng mga saloobin ng estudyante. Inihalimbawa pa mga kabombo ni Secretary Angara yung mga pagsusulit sa bansa kung saan ay tinatanong yung mga pangyayari sa isang eksaktong araw o kung bakit ito nangyari. Habang sa PISA naman ay tinatanong kung ano ang dapat o kaya ay aktwal na gagawin. Pagdidiin pa ng bagong kalihim, kinakailangan na magbago ang culture of assessment and measurement na mayroon dito sa ating bansa. Itong estilo mga kabombo ng international testing ay isang worldwide study na ginagawa ng Organization for Economic Cooperation and Development kung saan ay sinusuri ang kakayahan ng 15 anyos ng mga mag-aral para sa mathematics at science and technology pati na yung sa
issue ng reading comprehension ng mga bata. Sa iba pang mga balita mga kabombo at Consternation, iginiit ng Department of Human Settlement and Development na malaki ang may tutulong ng pabahay program ng gobyerno para yan sa mga may hirap na Pilipinong walang tirahan o hirap makapagpundara. Binigyan din ito ni Department of Human Settlement and Urban Development Secretary Jose Rezalino Acosar at sinabing ito ay hindi lamang propaganda ng Marcos administration. Direktiba aniya ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na maiparating ang pabahay program ng gobyerno sa mga nasalaylayang mamamayan. Ginawa ng kalihim ang pahayag kasabayan ng isinagawang budget briefing ng ahensya para yan sa susunod na taon. Sinasabi rin ito na gawing abot kaya ang pabahay sa mga Pilipino sa ilalim yan ng Pambansang Pabahay para sa Pilipino program. Sa naturang programa mga kabombot Consternation, nakapaloob itong iba't ibang uri ng pabahay, depende ho yan doon sa kakayahan ng mga pamilyang mag-avail nito. Maaring makakuha ng bahay sa pinakamurang buwanang hulog na umaabot lamang sa 2,796 para yan sa mga pamilyang may buwanang sahod na 10,000 pesos. Ipapatupad rin ng gobyerno ang graduated subsidy. Nang ibig sabihin ay mababa lang ang babayarang hulog sa una, ngunit tataas, depende yan sa itataas ng kita ng kanilang bawat pamilya. Naghatid niyan sa atin sa oras na 21 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Yahing Dinagat Island kaninang umaga si Civil Service Commission Commissioner Aileen Lisada. Ito ay para tignan ang preparasyon ng naturang lalawigan para sa isasagawang Career Service Examination Pen and Paper Test doon sa naturang lugar ng Civil Service Commission. Sinamahan ng Philippine Coast Guard ang opisyal ng Civil Service Commission patungo naman sa naturang probinsya upang maglibot sa nasabing isla. Kahapon mga kabombo ay una nang naipadala ang test materials para sa naturang probinsya sakay naman ng sea vessel. Samantala ayon kay Lisada, kabuang 358,000 mahigit na mga examinees ang kukuha ng professional at sub-professional level examinations at yan ay para sa buong bansa bukas 11 ng Agosto. Una nang naglabas ang komisyon ng advisory kung saan ay nakapaloob ang mga payo, ganun din yung mga gabay para yan sa mga kukuha ng naturang pagsusulit upang matiyak na sila ay handa sa anumang mga prosesong kinakailangan. Samantala, kinwestiyon ni Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG Chairman Rosendo So ang gobyerno kung nasaan na itong ipinangako na hanggang 7 pesos na pagbaba sa presyo ng bigas. Ito ay mahigit isang buwan mula nang ipatupad ang Executive Order No. 62 na nagbababa nga sa taripa ng mga agricultural products. Pangunahin na ang bigas mula sa dating 35% patungong 15%. Ayon kay So, ang pangakong 7 pesos na pagbaba ng presyo ng bigas ay hindi nangyari. Sinabi pa ng opisyal na marami ng mga magsasaka ang nawala ng interes na magpatuloy pa dahil sa pagbaha ng bulto-bultong bigas sa merkado kasunod yang ng naturang hakbang. Maalalang naging epektibo nga ang naturang Executive Order No. 62 noong Hulyo 7 ng taong kasalukuyan. Una ring naghain ng petisyon ang grupo ng mga magsasaka na kinabibilangan ng SINAG upang hilingin sa Korte Suprema ang paglalabas ng Temporary Restraining Order laban yan sa implementasyon ng naturang kautusan dahil sa umano'y kabiguan ng gobyerno na sundin ang mga nararapat na prosesong itinakda ng batas bago inaprubahan ang naturang Executive Order. Agad namang pinagkomento ng Supreme Court ang pamahalaan sa naturang petisyon ng mga grupong ito. Sa naging kasagutan ng Office of the Solicitor General na inihain naman noong Hulyo 27, nanindigan itong hindi nilabag ng gobyerno ang due process at sinunod lamang ang lahat ng kinakailangang notice at hearing ng mga requirements. Oras natin sa buong kapuluan, 24 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali.
Tuloy-tuloy pa tayo sa ating mga balita. Hinimok ng grupong Pork Producers Federation of the Philippines si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na magdeklara na agad ng National State of Calamity para sa buong kapuluan sa gitna na rin ng pagkalat ng African Swine Fever. Ayon kay Chairman Nicanor Briones, ang deklarasyon ng Nationwide State of Calamity ay mahalaga upang agad na maipag-utos ng pamahalaan ang mass vaccination doon sa mga alagang baboy. Ito anya ay upang agad na ma-contain ang outbreak ng African Swine Fever. Ngayon ay kinakailangan umano at dapat na magdeklara ng nationwide o kaya national emergency na laman sa naturang problema at maglaan agad ng nasa 4.5 bilyong piso na pondo para yan sa mass vaccination. Ang Calamity Fund ay maaari daw gamitin ng administrasyon upang makabili ng mga bagong bakuna, lalo na at hindi lahat ng mga backyard hog raisers dito sa ating bansa ay may kakayahan na makabili ng bakuna na nagkakahalaga ng 600 pesos ang kada dose. Umaabot anya sa 5.4 million ang kasalukuyang bilang ng mga backyard hog raisers at ang mga ito ay nangangailangan ng tulong. Ayon pa kay Briones, ang 10,000 dose ng bakuna para sa mga baboy na planong bilhin ng Department of Agriculture ay hindi sapat dahil kahit na sa mga lalawigan ng Batangas pa lamang kung saan mga kabombo sunod-sunod yung mga bagong kaso ng African Swine Fever. Nakakalungkot anya na umabot sa 150 billion pesos ang nawalang kita sa buong bansa mula nung nagsimula ang outbreak taong 2019. Habang muli na naman na bumabalik ang naturang outbreak dahil nga sa dami ng mga kaso na naitatalang positibo sa African Swine Fever. Git pa ni Briones, mahalaga ngayon ang makapaglaan ng pondo para mabakunahan ang lahat ng mga baboy sa bansa. At yan ay kinakailangang magawa sa lalong madaling panahon. Samantala, tiniyak ng transport group na Magnificent Seven na mananatili silang nakasuporta kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pagpapatupad nitong Public Utility Vehicle Modernization Program. Ayon sa grupo, taos puso ang kanilang pasasalamat sa punong ekutibo dahil sa suporta nito sa naturang programa. Ginawa ng Magnificent Seven ang naturang pahayag kasunod ng naging punto nga nitong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na dapat ay pakinggan ang hinaing ng majority at hindi ng minority. Batay sa datos kasi ng Land Transportation, Franchising and Regulatory Board, aabot na sa 83% ang kabuang bilang ng mga driver at operator na nagpa-consolidate sa isang kooperatiba at sa ilalim ng isang korporasyon. Dahil dito ay tila nabunutan sila anya ng tinik at nabawasan ang kanilang alalahanin. Samantala, pinasalamatan din ng grupo si Transportation Secretary Jaime Bautista maging ang pamunuan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Narindigan rin ang Magnificent Seven na hindi solusyon ang suspensyon ng programa dahil ilang taon na itong naipagpaliban. Naghatid niyan sa atin sa oras na 28 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Binigyang diin ni Senate Committee on Labor and Employment and Human Resource Development Chairman Senator Joel Villanueva na nananatili pa ring mabigat na suliranin ng ating bansa ang unemployment at underemployment. Yan ay sa kabila ng pagbaba umano ng bilang ng mga walang trabaho na nasa 3.1% noong Hunyo mula sa dating 4.1% noong Mayo ng taong kasalukuyan. Anya, kahit na lumiit ang bilang ng mga unemployed, mahalaga pa rin na tingnan yung underemployment na mula sa 9.9% ay naging 12.1%. Pangunahing problema mga kabombo, yung job skills mismatch at yung kalidad ng trabaho kung saan ang ilang napapasukan ng mga manggagawa ay contractual lamang. Ibig sabihin ay nagtatapos ang kanilang trabaho pagkalipas ng kanilang kontrata na kadalasan ay umaabot lamang ng kalahating taon. Kaugnay nito, iginit niya na marapat na pagtuunan ng pansin ng gobyerno ang pagresolba ukol sa usapin ng underemployment
employment upang matugunan ang pangangailangan ng mga empleyado. Una nga dyan mga kabombo, isa sa mga sinusulong na batas doon sa kapulungan ng Kongreso ang Enterprise-Based Education and Training na bahagi ng Framework Act. At naglalayo niyan na palaguin ang kakayahan ng mga manggagawa sa pamamagitan ng training, apprenticeship at upskilling. Habang may mga panawagan naman sa mga employers na tanggapin kahit yung mga graduate ng K-12 at yan ay para sa iba't ibang trabaho, lalo na kung kakayanin naman ng mga aplikante ang naturang gawain na hindi na sila kukuha ng mga karagdagang kurso para lamang sa kanilang papasuking trabaho. Samantala, naglabas ng pagbabala itong Philippine Stock Exchange sa publiko. Hinggil yan sa paglaganap naman itong mga tinatawag na Peking Cryptocurrency Investment Scheme. Ang nasabing Peking Cryptocurrency Investment Scheme, anya, ay gumagamit ng mga logo ng PSE. Nagsimulaan niya ito sa isang online advertisement kung saan hinihikayat nila itong mga investor na maglagay ng pera sa pamagitan nga ng naturang plataporma. Tinatawag na mga suspect itong mga nasabing biktima para hikayatin na magdagdag ng mga pera sa kanilang mga electronic wallets. Paglilinaw nila na wala silang anumang pinahihintulutan na gumagamit ng kanilang logo at hindi sila nagbebenta ng anumang cryptocurrencies. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, kaugnay nga niyang balita na yan at iba't iba pang mga scam na naglipa na, no? Ating aalamin sa isang eksperto yung may kinalaman sa mga ganitong suliranin. At kapiling natin sa ating linya ng komunikasyon, si Ginong Ronald Gustilo, Digital Pinoy's Campaigner. Magandang araw po sa inyo, Ginong Gustilo. Si Bombo Dennis Hamito po ito. And with me, si Bombo Victor Liantino. Ito, unang-unang tanong, totoo ba na talagang nawala na yung mga spam messages matapos na ipatigil ni Pangulong Marcos yung operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operators? Ginong Gustilo? Magandang umaga rin po, Bombo Dennis at Bombo Victor, at magandang umaga po sa lahat ng ating mga taga-subaybay. Well, totoo naman yung binabanggit ni Senator Grace po, no? Mula po noong inanunsyo ng ating Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. yung agarang pagpapasara sa lahat ng POGO, ay nagkaroon ho talaga ng observable decline doon ho sa bilang ng mga spam text na pumapasok ho. Even ako po personally, talagang wala na ho ako halos natatanggap. In fact, talagang wala ho ako natanggap mula ho noong SONA magpahanggang sa oras na ito ngayon po. At ganun din po, nung tayo po ay nagkaroon din po ng pag-check within our network at kahit ho sa iba pa hong mga telco subscribers, ay wala pa rin ho silang natatanggap mula nga ho noong nag-anunsyo yung ating Pangulo ng pagpapasara ng mga POGO. Pero ito lamang ang concern natin. Ano yung nakikita niyo parang link o connection sa pagitan ng Philippine Offshore Gaming Operators na alam naman natin, first and foremost, para yan sa mga gambling at mga sugal. At yung spamming o scamming o ano pa man tawag dyan, para naman ito doon sa kumbaga pinadadala talaga para makuha yung mga information sa isang individual na gumagamit ng cellphone, kasi parang comparing apples to oranges, di po ba? Mukhang magkaiba naman ng nature dapat ito ng kanilang ginagawa, Ginong Gustilo. Well, mukhang meron talagang ugnayan yung dalawang bagay, no. Maaaring tama ka sa yung binabanggit, maaaring apples and bananas, pero mukhang ang direction pala talaga nito tomato pala, no. So maaaring iba lang yung pagtingin natin pero iisang bagay lang pala talaga siya. Kaya which is very concerning kasi ibig sabihin ba nito na pinayagan ng ating pamahalaan na magkaroon na magpatuloy yung operasyon ng mga POGO ng ibig sabihin hindi na-check ng maigi, no, kung paano ba talaga sila nag-ooperate at ano yung kanilang ino-operate, di ba?
So at least ngayon yung current administration ay nagkaroon ng political will para ipatigil itong mga operasyon na to, no? At nakita natin na yung posibleng ugnayan ay mukhang mas malinaw na ngayon kaysa nung mga umpisa na yung nung may mga aligasyon pa lamang, pero kasi paano mo nga naman na pagbabanggain na eksaktong-eksakto pagkatapos ipatigil yung operasyon nila ay natigil din yung pagpapadala ng mga pagtanggap natin ng mga spam text na to, no, ng mga smishing, yung mga phishing text, 'di ba? Talagang medyo mahirap pong mahirap pong isawalang bahala yung kumbaga yung halos magkasabay ng pangyayaring mga yan. Okay. Ginoong Gustilo, may tanong din ang aking katandem dito si Bombo Victor Liantino. Ewan ko kung nakakatanggap din ito ng mga text messages, yung mga spam messages. So far, ako halos wala na. Okay. Bombo Victor? Bobo Dennis, tama ka dyan. Hindi na tayo nakakatanggap ng mga spam messages na mula sa ating hindi makilalang cellphone number na usually nga, Bobo Dennis, nag-aalok ito ng mga loan. Anyway, magandang tanghali po, Mr. Agustilo. Matanong ko lamang po, ano po naman itong take ninyo dito sa mga spam messages na nawala na raw, na ginagamit na mga tinatawag ho na hyperlink at pero kaya pa rin i-divert at kunin itong mga personal na data na mga particular ng mga phone user? Well, ito parang bago sa ating pandinig yung ganyang klase ng mensahe at sinubukan nating maghanap din ng references patungkol diyan, kaya lang as of now ay iilan pa lamang yung may nagbabanggit. So we are still in the process of investigating kung ano ba yung mga ganitong mga kaso. Pero habang maaga, siguro dapat yung ating mga ahensya, yung DICT, yung CICC, ay tignan na ho nila itong mga reports na ito nang sa ganun ho, hindi na ho ito lumala pa. Kasi sayang ho yung naging sayang ho yung momentum na nag-gain ho natin after ho ng anunsyo ng ating Pangulo, no? So kailangan talaga habang maaga pa lang, they should nip the bud yung itong mga ganitong eskema. Nung sa ganun medyo naman hindi naman na ito lumala. Syempre hindi natin sinasabi na hindi ito totoo, pero hindi pa rin ho natin na verify yung itong allegation na to, no. Pero nevertheless, hindi ho tayo dapat magpakampante. Kung hindi ho natin kilala ho yung mga nagpapadala ho ng mga mensahe sa atin, hindi ho natin kilala yung mga numero na tumatawag, ay siguro iwasan ho nating makipag-interact ho dito hanggat maaari. Kasi kung talaga rin naman hong importante ho yung mensahe na naisiparating nung tumatawag sa inyo o nung nagte-text sa inyo, ay dapat ho sabihin na ho nila ito ng derechahan. Kasi sa panahon ho ngayon, hindi naman ho natin masisisi yung ating mga kababayan kung ayaw ho nilang sumagot ng basta-basta sa mga tawag ng mga unknown number, ayaw nilang mag-respond sa mga text ng mga unknown na people. So siguro it's time na rin para sa ating mga kababayan na matutunan din yung etiquette ng pag-relay ng mensahe. Ibig sabihin, kapag magme-mensahe ka, magpakilala ka na agad at i-relay mo na agad yung mensahe na nais mong iparating nang sa ganun, hindi rin ho kakaba-kaba yung ating mga kababayan kung ito ho ba ay mang-i-scam o lehitimong mensahe ho. Well, Ginoong Gustilo, ano naman po ang masasabi ninyo doon sa naging statement ni Commission on Election Chairman George Erwin Garcia na nag-uumpisa na raw itong mga tinatawag na troll farm para sirain ang credibility ng paparating na eleksyon, at ano ba ang pwede nating magawa para labanan itong mga ito? Well, syempre yung mga troll farms, no, wala naman talagang batas na sumasagka sa kanila para mag-operate ng mga social media management, yung tinatawag ng diyan no, sa mas kumbaga sa mas formal na tawag, ito yung mga social media management teams. At hindi naman ito bawal, no, pero syempre kailangan ho talaga dito maging responsable ho yung mga social media managers kung paano din ho nila ginagamit ang social media doon ho sa
forward ho ng mga interest ng kanilang mga kliyente. Siyempre, kung alam ho natin na yung mensahe na nais hong ipakalat ng inyong mga kliyente ay mapanira at walang katotohanan, syempre ho, kayo ho ay maaari rin ho kayong managot sa mga umiiral na mga batas po kagaya ho ng anti-cybercrime law. So syempre may cyber libel provision ho dyan. Pwede ho silang managot dyan kung talagang mapapatunayan ho na na sila ho ay kabahagi doon ho sa proseso ng paninirang puri sa isang institusyon o sa isang individual. So, yun ho talaga yung problema dahil wala hong batas na nagbabawal dyan. At generally speaking, legal na negosyo naman ho yung mga social media management teams. Ang tingin ho natin kung sinisiraan ho talaga yung individual, libelous ho yung mga claims, ay dapat kasuhan ho talaga sila to the full extent of the law. At nang sa ganun ho, maturuan din ho ng leksyon. Siyempre, yung social media, isa sana itong magandang tool para sa ating lahat. At yung social media management, magandang oportunidad din naman ito doon sa ating mga kababayan na marunong gumamit ng social media. Ibig sabihin, alam yung mga individual na alam yung sistema kung paano mas epektibong mapaparating sa mga social media users yung mensahe ng kanilang kliyente, huwag naman ho nila gamitin sa maling paraan. Nang sa ganun ho, hindi naman ho madamay yung mga lehitimo at gumagamit ho ng maayos dito ho sa teknolohiyang ito. With that, maraming salamat Ginoong Ronald Gustilo dito sa mga naibahagi mong impormasyon tungkol sa usapin ng mga spam at scamming at maraming iba pa, smishing, phishing, marami palang tawag ito, no? Okay, thank you so much Ginoong Gustilo at magandang araw po sa inyo. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin si Ginoong Ronald Gustilo, ang campaigner ng Digital Pinoys at yan ay may kaugnayan doon sa mga usapin nga ng mga naipapadalang mensahe na dapat nating pag-ingatan, dapat aware tayo sa mga kahalintulad po na modus operandi upang hindi po tayo mabiktima. Sa mga dagdag nating balita, sa ikalawang pagkakataon mga kabombo ay muling uuwi ang Vietnam mula sa Olympics ng walang bitbit na medalya. Unang nagpadala ang naturang bansa ng 16 na atleta sa Paris Olympics na sasabak sana sa 11 sports. Gayunman, hindi nakakuha ng anumang medalya ang mga naturang atleta ng kanilang bansa. Ito na ang ikalawang pagkakataon na hindi nakapag-uwi ng medalyang Vietnam mula nang simulan nila ang pagsali sa Olympics ng taong 1952, kung saan maraming pagkakataon din na nagpadala ito ng contingent. Kabilang sa mga Olympic Games na sinasalihan ng Vietnam at nakakuha ng medalya noon pong 2016 Rio at 2012 London at 2008 Beijing Olympics, pati na nung Sydney Olympics ay kumbaga pasok lamang sila doon sa ilang laro, ngunit hindi sila nakapag-bitbit ng medalya. Sa kasaysayan mga kabombo ng naturang bansa, mayroon itong 5 Olympic medals, kabilang ang isang gintong medalya sa shooting na nakuha noong 2016. Ang Vietnam mga kabombo ay kinikilala bilang isang powerhouse sa SEA Games, kung saan mula po 2005 hanggang nitong 2023 napanatili nila na hindi bumababa sa top 3, o ibig sabihin doon sa tatlong mga nangunguna na mga bansa ay laging nandun sila sa loob ng naturang tatlong rank na yan, na idinaos naman sa regional games dito sa atin pong rehiyon. At nakalipas na 2021 at 2023 SEA Games, nakakuhang Vietnam ng top rank. Ibig sabihin, nandun sila sa top spot, ngunit pagsapit nga ng Olympics ay wala, as in zero. Wala silang naiuwi mga kabombo, mga ka-Star Nation, at ito yung ikinalulungkot ngayon ng kanilang mga atleta. Samantala, umangat ng 6.1% ang vehicle sales o mga bentahan ng mga sasakyan noong buwan ng Hulyo, batayan sa datos ng Chambers of Automotive Manufacturer of the Philippines Incorporated at Truck Manufacturer Association. Kabilang sa mga nakitaan ng mabilis na paglago ay ang mga
passenger car at mga commercial vehicle. Sa mga passenger car, naitala ang hanggang sa 10,928 na units sa naturang buwan at tumaas ng 14.9% kumpara sa nakalipas sa taon na umabot lamang sa 9,509 na mga units. Para naman sa mga commercial vehicle, umabot sa 28,048 units ang naibenta, kumpara yan sa 27,577 units noong nakalipas sa taon sa kaparehong panahon. Ayon ho sa naturang grupo, maaaring nakainganyo sa mga consumer itong mga bagong produktong inilabas, bagong disenyo at mga bagong modelo ng sasakyan. Samantala sa unang 7 buwan ng 2024 o kasalukuyang taon, umabot na sa 265,000 mahigit ang naibentang sasakyan dito ho sa ating bansa. Mas mataas ito kumpara yan sa 239,501 units na naibenta naman noong nakalipas na taon. Sa puntong ito ng ating balitaan, dako na tayo sa mga ulat ng ating mga himpilan, mga kabombo. Dako muna tayo dyan sa Western Visayas. Yung mga otoridad, iniisa-isa raw yung mga pasilidad o mga ospital, mga clinic at iba pang mga healthcare facilities. Yan ay upang hanapin yung mga rebelde na involved sa nangyaring enkwentro. Alamin natin ang follow-up report ng Bombo Radio Iloilo. Naka-heightened alert pa rin ang otoridad kasunod ng sunod-sunod encounter sa bayan ng Kalinog at sa kataping bayan ng Lambunaw mula Agosto 5 hanggang kahapon kung saan umabot na sa 7 ang namatay. Nangyaring pinakahuling encounter sa Agluno, Kalinog sa pagitan ng tropa ng 12th Infantry Battalion at pinagsanib na puwersa ng Regional Headquarters at Southern Front, Kumiting Rayon Panay ng New People's Army. Sa panayam ng Bombo Radio kay Lieutenant Colonel Vaisal John Garsuta, Commander ng 12th Infantry Battalion ng Philippine Army, sinabi dito na sa ngayon nagpapatuloy ang kanilang checking sa mga ospital sa Kalinog at Karatig Bayan upang tingnan kung mayroong mga dinalang sugatang rebelde. Nagsasagawa rin ng random checkpoint ng kapulisan upang matiyak na safe ang publiko. Napag-alaman na ngayong araw, isinagawa ang pag-airlift sa bangkay ng 5 mga namatay na rebelde mula sa bundok matapos ito na antala kahapon dahil sa makapal na ulap at malakas na ulan. Basta mayroong mga casualty naman sa grupo nila, talagang malaki epekto yun sa moral. Siyempre mabawasan sila ng mga kasama din doon. Malaking epekto yun. Kaya sila naabutan din ng ating tropa nung nagpo-pursuit kasi nga lahat kasi ng mga gamit nila na-recover, no? Yung radio, mga ganon, mga communication na equipment. So, hirap silang lumabas. Si Lieutenant Colonel Vaisal John Garsuta. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ito hong think tank na Ibon Foundation abay tutol sa panukalang pagbabawas ng mga holidays sa Pilipinas. Alamin natin ang buong detalye, tinutukan yan ng Bombo Radio Kawayan. Tutol ang Ibon Foundation sa pagbabawas ng mga holidays sa Pilipinas. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Sony Africa, ang Executive Director ng Ibon Foundation, sinabi niya na isa ang Pilipinas sa may pinakamalalang work-life balance sa buong mundo kung saan ang mga empleyado ay sagad sa pagtatrabaho para lamang sa napakababang sweldo. Ang nasabing mga holidays lamang ang kanilang sinasamantalang pahinga at paglaan ng oras sa kani-kanilang pamilya. Nakakaapektoan niya ito sa competitiveness ng mga manggagawa dahil sa overworking, lalo na sa mga halos araw-araw na overtime sa trabaho, kaya hindi dapat bawasan ang mga holidays sa bansa. Anya, hindi nila maintindihan ang senador sa nasabing panukala dahil alam naman ng publiko na karamihan sa mga nasa pwesto ay may kaya sa buhay at walang alam sa hirap na dinaranas ng mga simpleng manggagawa. Huwag sana umunong ipagkait sa mga manggagawa ang kaunting pahinga na kanilang kailangan para mas maging produktibo sa pagbabalik sa pagtatrabaho. Ibahin na dapat ng mga politiko ang kanilang perspektibo na nakatutok lamang sa kita o tubo at pumapabor sa mga dayuhang mamumuhunan kundi sa kapakanan ng mga manggagawang Pilipino. Umaasa ang Ibon Foundation na mawala na ang pagturing sa mga manggagawa bilang kalakal na pinagkakakitaan ng manegosyante, pangunahin na ng mga dayuhang kumpanya, kundi ituring silang katuwang sa pagnenegosyo na malaki ang naitutulong sa paglago ng ekonomiya ng bansa. Well, sa amin, medyo nakakapagtaking ganong klaseng tindig kasi
di ba tama na dapat yung papaboran ng ating gobyerno, including ating mga lawmaker, ay yung interest kagalingan ng ordinaryong Pilipino. So para sa amin, kung may ganong klaseng proposal na bawasan ng mga non-working holiday at kung ang katwiran ay ito mag-increase ng competitiveness, tingin namin na-apekto dito yung karapatan ng isang manggagawa sa makapagpahinga. Siyempre dahil dun sa... At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo. Samantala mga kabombo, nagbitiw na sa kanyang pwesto bilang tagapagsalita ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang dating beauty queen na si Celine Pialago. Ayon yan sa naging pahayag ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Ayon kay Pialago, hindi naging madali ang kanyang desisyon dahil minahal na rin niya ang kanyang trabaho sa naturang ahensya. Nagpasalamat umano ito sa kanyang mga nakasama sa tanggapan at sa mga oportunidad na ipinagkalob sa kanya. Epektibo ang pagbibitiw ni Pialago sa katapusan ng buwan ng Agosto. Matatandaan na Nobyembre ng taong 2023 nang italaga siya bilang tagapagsalita ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Bago pa man ito, naging tagapagsalita muna si Pialago ng Metropolitan Manila Development Authority hanggang taong 2021. Tala, nagbabala si Land Transportation Office Chief Vigor Mendoza II sa mga dealer ng sasakyan na hindi agad naglalabas ng mga license plates sa mga kliyenteng bumibili ng kanilang mga sariling sasakyan. Ginawa ni Mendoza ang paalala kasunod yan ng biglaang inspeksyon sa isang car dealer sa Quezon City kung saan nadiskubre ang nasa 600 pares ng mga license plate na hindi pa rin nadidistribute sa kanilang mga kliyente. Pinagpapaliwanag na din ng opisyal ang naturang dealer. Ayon kay Mendoza, wala ng backlog o kakulangan sa mga license plate kaya para yan sa mga sasakyan. Ang problema lamang anya ay hindi maayos ang ginagawang distribusyon o hindi agad ibinibigay ng mga dealer ang mga plaka. Dahil dito, nangako ang opisyal na lalawakan pa itong mga isasagawang serye ng surprise at regular inspection sa mga car dealer. Pag-aaralan anya dito ang mga dahilan kung bakit pinipili ng mga dealer na hindi kaagad ibigay ang mga plaka sa mga bumibili ng sasakyan sa kanila, gayong available na ang mga ito. Oras natin sa buong kapuluan mga kabombo, mga Kastar Nation, 9 na minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Nako muna tayo dyan sa Central Visayas. Ang Cebu City Police Office may natanggap na hamon na mag-level up at tugisin yung mga main supplier ng illegal na droga doon sa lungsod dahil nga sunod-sunod yung mga naitatalang pagkakasabat ng mga droga dyan sa naturang syudad. Alamin natin ang update ng Star FM Cebu. Hinamon ngayon ang Cebu City Police Office na mag-level up sa kanilang performance at tugisin ang mga pangunahing supplier ng illegal na droga. Sa kanyang pagbisita sa headquarters ng pulisya dito, ipinag-utos ni Cebu City Acting Mayor Raymond Alvin Garcia na tugisin ng mga ito ang mga malalaking personalidad na sangkot sa pagpupuslit ng illegal na droga sa lungsod. Ayon kay Garcia, dapat hindi lamang limitado ang paghuli ng kapulisan sa mga maliliit na drug pusher, kundi maging ang mga main supplier nito mapalabas man ng lungsod o sa loob ng kulungan nag-ooperate. Binigyang din ito na dapat habulin ang mga personalidad na nagpoprotekta sa mga ito kahit mga pulisman, politiko o negosyanteng kumikita sa illegal na droga. Ayon sa opisyal, panahon na para magpatupad ng diskarte na magdedirekta sa kanilang anti-drug operations laban sa mga taong nagpoprotekta sa kalakalan ng illegal na droga. Naniniwala pa ito na hindi magtatagal ang illegal na aktibidad na ito kung walang nagsusuporta. Dagdag pa ng opisyal na kadalasan sa naganap ng mga krimen sa lungsod ay may kaugnayan sa illegal na droga. I appreciate your pursuit against illegal drugs. Level up, level up. What I am ordering you now is to dig deep into the drug trade in the city and go after main suppliers. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Embry nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo!
Bombo International News. Makibalita naman tayo dito ho sa panibagong hostage deal ng Israel at Hamas. Abay nagiging pahirapan daw dahil sa gustong mangyari ng magkabilang panig. Alamin natin ang buong detalye, tinutukan yan ng Bombo Radyo Dagupan. Nagkakaroon na ng pag-uusap o panibagong hostage deal ang Israel at Hamas. Ayon kay Lovelia Peronilla, Bombo International News Correspondent sa Israel, hindi sila nagkakasundo sa gusto ng magkabilang panig. May hinihingi umano ang Hamas na hindi kayang ibigay ng Israel tulad ng kahilingan na mag-withdraw ang IDF sa Gaza. Mabigat para sa Israel na magpakawala ng preso pero nagkakasundo naman sila sa bagay na ito. Si Peronilla ay nakabase sa Central Park ng Israel, bagamat may mga rockets mula sa Gaza ay hindi naman nakakarating sa kanilang lugar. Gayunman, sinabi ni Peronilla na may abiso na ang Philippine Embassy kung ano ang gagawin ng mga overseas Filipino workers kung sakali na lumala ang conflict ng Israel, Lebanon at Iran. Sakali anya na mag-alert level 3 sa lugar ay handa naman silang umalis at bumalik sa bansa. Pero naaayos ang mga ganyang bagay. Pero yung iba talaga parang pahirapan, yun nga yung isa nasa dyan yung mga withdrawal ng IDF. Wala pang date ng kung kailan sila mag-uusap ulit. Medyo safe zone. Pero hindi naman syempre kung malakihan na talaga. Pero kumbaga siguro nakikita din naman ng embahada natin, nakikitaan nila na medyo safe ang... Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Nerissa Ventura nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy lamang sa pagsubaybay sa mga programa ng Bombo Radio Philippines. At matututukan pa rin po ninyo ang mga programa ng Bombo Radio kahit po kayo ay nasa biyahe o nasa iba't ibang sulok po ng ating bansa o kahit nga nasa ibayong dagat, pwede po ito dahil available ang Bombo Radio Philippines sa iba't ibang platform. Kagaya po ng ating Bombo Mobile Application o Bombo Mobile App. Pwede po ninyong matutukan ang inyong mga paboritong himpilan, available po yan sa ating mga smartphones. Samantala sa mga pwede din pong mag-access sa TikTok o kaya ay sa ating YouTube channel at iba pang mga platform ng Bombo Radio Philippines. Sa Facebook Live naman, masusubaybayan po lalo na dyan sa Northern Luzon, dyan sa lalawigan po ng Isabela. Nariyan ang ating mga programa sa Bombo Radio Kawayan, doon sa probinsya ng Pangasinan, pati yung mga karatig na lugar ay inaabot ng signal naman ng Bombo Radio Dagupan. Doon naman sa Cordillera Administrative Region, lalo na dyan sa Baguio City, nariyan po ang Bombo Radio Baguio. At dyan sa probinsya ng Albay, nariyan naman ang Bombo Radio Legazpi. Mga kabobo, marami pa tayong mga istasyon dyan ho sa may bahagi ng Luzon. Siyempre, nariyan pa rin ang Bombo Radyo Tugigaraw, ang Bombo Radyo Lawag, maging ang Bombo Radyo Vigan at Bombo Radyo La Union. At para pa rin po sa ating istasyon dyan ho sa may bahagi ng Bicol Region, nariyan ang Bombo Radyo Naga. Mga kabombo at ka-Star Nation, narito na po ang ating Orasyong Pirata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism.
We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center, Makati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Agad sa nga Bombo Hanay sa Udto, sa gyapon ko po mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby kay check anay naton ang mga nakabaton sa cash prizes. 1,000 ka pesos plus 500 pesos ka gift pack. Napulo ang mga nagdaog sa Swerte sa Palengke week number 4. Ito yan sa May Pavia Public Market. Kag subong man ang mga kabumbo naton nga nagpasakop dito, no? Walang umuwi ng luhaan. Kay tanan sila may premyo. Check ta si Bombo Pauline Piliora sa iya sininga report. Pau, sa report please come in. Batsyam nagdulong sa kasadyahan sa week 4 Swerte sa Palengke. Sang Bombo Radio kag Star FM kaupod ang nagkalain-lain nga product sponsors sa Banwa sang Pavia subong adlaw. Kaupod diri ang mga product sponsors, una diri ang Gardenia nga naghatag sang libre nga pamahaw sa mga nagtambong sa Pavia Public Market. Kag mayara ini sang Smile Coffee, Happy Me nga migoreng kag syempre ang Gardenia bread. Subong man ang Revecon Forte nga mayara sang promo nga duwa ka banig, kung magbakal ka nisang duwa ka banig, may plus 2 nga worth 44 pesos. Kag ang Dr. S. Wong's nga nagdulong man sang kasyadiyahan paagi sa pagpahampang sang parlor games. Kag ini may premyo, ini sila nga nakapak nga nagkalailain sa nagkalain-lain nila nga products. Sa parlor games, ining nagdaog sa Budos, kundi siya gining nagbirada dito sa si Del Rose Pesado. 22 anyos ang edad kag residente sang Pasig kag miyara man dito sang video kit challenge nga ginswerte gid ini si Rizalina Swerte nga grabe gid ang birit niya kag grabe gid ang audience impact kag didto man miyara man nagdaog nga duwaning winners naton sa video kit challenge amuning si Rizalina Swerte kag ang isa ka 6 years old nga si Duday. Yari bala pamatian naton Bobocham ang interview naton kay Rizalina Swerte ang nagdaog sa video kit challenge. Kita ko gid ang akong talent sa pagkanta plus may nadagaan pa ako nga cash sa video kit challenge sa week 4 sang Palengke on Grand Activation sang Swerte sa Palengke 2024 promo. Baldi-balding pa premium na may cash kasiyahan pa sang Bombo Radio kag Star FM kag ginhiwat sa Pavia Public Market. Ako si Rizalina Swerte, nagaedad sang 32 anyos kag nagapuyo sa Barangay Palagon, Pavia. Nagdaog ako sang 500 nga cash prize. Sipon ko ang ako nadagaan nga premyo 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, and 500 pesos. Gamiton ko ang akong kwarta sa pagbakal sa sulod panimalay ko. Inaagda ko man ang tanan nga magpasakop agud may tsansa man kamo sa magdaog sang dalagko nga premyo. Nagapasalamat gid ako sa Bombo Radio kag sa tanan nga sponsors. Basta Radio, Bombo, Star FM, it's all for you. Nabatian si Rizalina Swerte ang video kit challenge winner naton. Nyari naman mambud siya ang pulo naton kalaki winner sa raffle draw sa Swerte sa Palengke week 4 nga nakabaton sa 1,000 nga cash kag 500 pesos nga worth of grocery nga nakasulod sa Baldes ang Orocan. Una si Angelo Gumapal, 64 years old, taga Tigom, Pavia, ang mayara ang proof of purchase ng Arl Florete. Ikaduwa si Reggie Hanolino, 41 anyos ang edad, taga Cabugao Norte, kag mayara man sang Arl Florete nga proof of purchase. Ikatatlo ang mo si Candelaria Temblador, 58 ang anyos ang edad, taga Purok, Pavia, kag mayara nga proof of purchase nga surf powder.
Ika-4 amo si Maricel Libuna, 45 anyos ang edad, taga Cabugao Norte, kag may ara man niya sang surf nga powder nga proof of purchase. Ikalima si Analiza Tumapon Odeker, 40 anyos ang edad, taga San Lorenzo Guimaras, kag proof of purchase niya Bombocham amo ang surf. Ika-6 amo si Salvacion Hermia, 76 years old, taga Tigom Pavia, kag may proof of purchase nga surf powder. Ika-7 si Bernadita Fernandez, 73 years old, taga Patagon Pavia, kag may ara proof of purchase nga surf powder. Ika-8 si Analisa Serbo, 52 anyos ang edad, taga Maliaw Pavia, kag may ara sa nga proof of purchase nga surf powder. Ika-9 amo si Corazon Mendoza, 76 years old, taga Anilaw Pavia, kag ang iya proof of purchase amo ang R. Florete, kag ang ika-10 amo si Rosemary Arangote, 53 anyos ang edad, taga Suok Arevalo, kag ang iya nga proof of purchase naman niya Florete. Yari bala ang isa sa mga dagdaog nga si Maricel Libuna nga gamito niya kuno ining iya nadagaan sa pagbakal sang dugang pa nga proof of purchase. Nabuhinan gid ang akong problema sa kwarta subong nga Agosto bangod sang akong nabaton nga premyo sa week 4 sang Palengke on Ground activation sang Swerte sa Palengke 2024 promo. Balde-balding pa premyo na may kasiyahan pa sang Bombo Radio kag Star FM nga ginhiwat sa Pabia Public Market. Nalipay gid ako bangod may premyo na, nag-enjoy pa ako sa mga pahampang. Ako si Maricel Libuna, nagaedad sang 45 anyos kag nagapuyo sa Barangay Cabugao Norte, Pabia, Iloilo. Ang akon ginagamit nga proof of purchase amo ang Surf Cherry Blossom. Nagdaog ako sang 1,000 pesos nga cash kag 500 nga balor sang gift pack nga nasulod sa balde sang Orocan. Isipon ko ang akon nadagaan nga cash nga 1,000 pesos. 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos, 600 pesos, 700 pesos, 800 pesos, 900 pesos, 1,000 pesos. Gamiton ko akong kwarta sa pagbakal naman sa mga proof of purchase. Ginaagda ko man ang tanan nga magpasakop agud may tsansa man kamo nga magdaog sang dalagko nga premyo. Nagapasalamat gid ako sa Bombo Radio kag sa tanan nga sponsors, Basta Radio, Bombo, Star FM. It's all for you. Si Maricel Libuna, isa sa mga week 4 winners sang Swerte sa Palengke ng Bombo Radio kag Star FM. Sa Kabugosante, grabe gini ang Bombo Cham ang kasadyahan nga gindulong sa Bombo Radio kag Star FM kag nalipay maning mga taga Pavia didto kay nakalingaw-lingaw sila kag as well as busog man ni sila sa mga pamahaw kag kasadyahan kag mga parlor games nga gindulong naton sa week 4 Swerte sa Palengke ng Bombo Radio kag Star FM. Alright, why gid sang nagpauli ito nga nagahuyhoy ang pako kay may pamahaw na, may cash prizes kay iban pa sini nga mga papremyo to aton sa mga sponsor products nga nagpadulong dito kag naghatag sa mga free sample katulad ng ilang sang pansit canton, tinapay kag iban pa, Bombo Pauline? Yes, gid Bombo Cham kag ang iban to gani nga mga senior citizen naton nakibot ini sila nga baw libre lang gid gali ang panghatag sang gardenia nga tinapay abi Bombo Cham kay kis iban hindi lang isa kundi duwa pa gining ilang nga dala pauli kag may ara man to yang ati kapila abi intra gid sa parlor games kag bisan wala nagdaog sadya niya ang ilang adlaw Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Pauline Dimitilio Peliora para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Pauline sa imo siniiyang report. Check ko naman this time si Bombo Rojena Luzbañez sa bago gilamang nagtakop nga studio draw sa week number 4 sang Swerte sa Palengke promo sang Bombo Radio kag Star FM. Sino ay hanang maswerte sa mga tagdaog sang consolation prize naton, 3 ni sila kabilog mo, may tag 1,000 ka pesos ka cash, kag third prize 3,000, second prize 4,000, first prize 5,000 pesos. Check nato ang mga maswerte nga tagdaog. Bombo Jane, please come in. Mayong odo sa aton sining nga mga kabombo, ari naman ang aton sining nga mga maswerte nga
nagadalaog diri sa aton sining week 4 sa swerte sa Palengke Promo 2024 sa Bombo Radio kag Star FM. Mauna kita diri sa aton sining mga kabombo sa tatlo diri nga magabaton sa consolation prize nga magabaton sang 1,000 ka pesos sa aton sining mga kabombo. Patunugan na dang inyong sining radio bangod nga basi ikaw isa sa aton sining mga winners sining Sabado sa week 4. Mauna kita diri nagdaog 1,000 ka pesos nga cash. Congratulations diri nagaedad 53 anyos or 53 years old, taga Barangay Palagon, Pavia, Iloilo. Nagamit ini sang Jim's Coffee Mix nga proof of purchase sa aton sini nga mga kabombo. Kag congratulations sa liwat Remia Gomban sang Barangay Palagon, Pavia, Iloilo. Isa siya sa winner naton nga consolation prize nga 1,000 pesos nga cash sa aton sini nga mga kabombo. Ikaduha naton diri nga winner magadaog 1,000 ka pesos nga cash. Nagamit diri sang proof of purchase nga Orocan kag taga Black 10 Sinikway Lapos Iloilo City. Bao nagaedad ini 70 anyos or 70 years old. Congratulations sa kay Maria Luz Bitoon sang Sinikway Lapos Iloilo City. Liwat nagamit ini sang proof of purchase nga Orocan. Kag dugang diri katatlo naton nga magabaton sang 1,000 ka pesos nga cash. Nagamit ini sang proof of purchase nga Ara Florete Quiopon, taga Barangay Zone 3, Barrio Obrero, Iloilo City. Nagaedad 60 anyos. Congratulations sa kay Evelinda Bico sang Zone 3, Barrio Obrero, Iloilo City. Amoy atong aton sining tatlo ka mga consolation prize winner sa aton sining mga kabombo. Kag dugang pagidiri makadto na kita sa major prize naton, magabaton na diri sang 3,000 pesos nga cash o nakita sa third prize winner nga magabaton na 3,000 pesos nga cash. Nagamit sang proof of purchase nga Revicon Forte, taga Barangay Nahapay, Gimbal, Iloilo. Nagaedad 55 anyos. Congratulations sa kay Shirley Hermino sang Barangay Nahapay, Gimbal, Iloilo. Aton sini nga third prize winner nga magabaton sang 3,000 pesos nga cash sa aton sini nga mga kabombo. Kag kadto kita sa aton sini nga second prize winner nga magadaog sang 4,000 pesos nga cash. Kag nagamit ini sang iya sini nga proof of purchase nga Gardenia Bread, taga Barangay East Baluarte, Molo, Iloilo City. Nagaedad ini 67 anyos. Congratulations sa kay Ninita Gray sang Barangay East Baluarte, Molo, Iloilo City. Liwat nagamit ini sang proof of purchase nga Gardenia Bread kag iya sini nga cash prize nga mabaton 4,000 pesos nga cash. Mani kadalagko nga papremyo diri sa swerte sa Palengke sa aton sini nga mga kabombo. Kagari na nga aton sini nga first prize winner nga magabaton sang 5,000 pesos nga cash. Nagamit sang proof of purchase nga surf powder. Ba mo ginagamit yung magpanglababong batsyam nga habon, surf powder. Nagaedad diri 57 anyos. Taga Barangay Igang, Pototan, Iloilo. Liwat nagaedad 57 anyos, taga Barangay Igang, Pototan, Iloilo. Congratulations diri sa kay Francisca Papna sang Barangay Igang, Pototan, Iloilo nga magabaton sang 5,000 pesos nga cash.
bilang first prize winner naton sa week 4 sang studio draw nga ginhiwat sini nga Sabado sa aton sini nga mga kabombo. Nagahulat na ang cash prize ninyo inyo sini nga premyo diri sa Bombo Radio kag sa Lunes nga adlaw las 9 sa aga dapat ari na kamo sa aton sini nga mga winners, tatlo diri ka mga winners sa studio draw. Dala kamo sang inyo sini duwa ka valid nga mga ID para sa pag-identify nga kamo nga aton sini nga tagdaog sa swerte sa Palengke Promo 2024 sang Bombo Radio kag Star FM. Bombo Cham! Sa Lunes kadlaw, las 9, magdala lang sa nga duwa ka valid ID mas maayo ko naka-photocopy ng daan para nga pag-abot diri nila Bombo Rojane. No, may pila na lang ka mga dugang sining mga verification, makuha na dayon nila ang ila sining mga premyo. So, kadto na dayon kay ang premyo nagahulat na nga daan diri sa inyo, kamo na lang ang ginahulat kag dapat kompleto inyo sining dalaha nga valid ID para nga pagsulod ninyo pag saka ninyo sa aton sining studio ay award na gilayon na diri sa inyo sa aton sining mga kabombo. Kahaga sa aton sining mga kabombo nga nagapamati subong nga week 5 na nga inyo dira nga week number nga ibutang sa inyo sining mga entries sa paghimo sa nga inyo sining mga entries sa liwat week 5 sa aton sining promo kahaga damo agid ang paghimo para nga basi ikaw naman isa sa mga maswerte sa aton sining week 5 nga mga winners para sa aton sini naman nga studio draw nga pagahiwaton Sabado naman nga adlaw sa aton sini nga mga kabombo. Back to you, Bombo Cham. Salamat gid na Bombo Rojane kag congratulations sa aton sini nga mga kabombo nga naggadaog sa Palengke Draw kag subong man sa studio draw. Sa liwat sa mga studio draw winners ang inyo sini nga premyo makuha ninyo sa Lunes kadlaw las 9 diri sa stasyon sa Bombo Radio. Magdala sa nga duwa ka valid ID mas maayo ko na photocopy mo na ina. No, kaya pag-abot mo diri ihatag diyon sa imo ang premyo. Congratulations kid, week number 5 na kita sa mga kabombo naton. Kung maghulog ko mo subong diri sa stasyon sa Bombo Radio, kag sa mga designated drop-box centers, week number 5 na ang aton sinikaron iya nga swerte sa Palengke. Jesse, 6 minutos sa nakaligad sa taknang alaw na pagbalik nato na Banwa. 5 ka mga bangkay sa mga ginapatihan miyembro sa terorista ng New People's Army nga napatay sa inkwentro sa may barangay Aglunok, Kalinog, nadala na sa punerarya. Dugang sini nga mga impormasyon na tuhoy karon sa mga bangkay. Istoryahan ta pagbalik sa momuha na isaud to matapos gilamang pila ka importante nga mga panumdum oras. Jesse, 6 minutos na kaligad sa taknang alaw na. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for August 4 to 10, 2024. It's another Saturday nga puro sa inyo mga paborito nga songs that are largely from the past years. Kaupo ng Technocrats Band sa concert at the Plaza. Mangin inyo, umpisa alas 6 ang gabi sa Agosto 10, Sabado. Sa tion sa musical show na pulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Agosto 11, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw, alas 11 sa aga.
sa tion sa misa. Pangayo naton sa Ginoo nga padayon niya kita nga hatagan sang kaalam kung paano malampuwasan ang mga challenges sang ginapaabot nga weather abnormality nga amo ang La Nina. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Si Captain Jose Cabalfin Calugas ang pinakauna nga Filipino nga nahatagan sang pinakamataas nga pagkilala sang United States Army nga amo ang Congressional Medal of Honor. Natawo si Calugas adtong 1907 sa Leon, Iloilo, kag nangin katapo sang Philippine Scouts adtong 1930. Sang naglupok ang World War II, nagserbe si Calugas bilang Master Sergeant sa 88th Field Artillery. Sa inaway sa Bataan Peninsula batok sa mga Hapones sang January 1942, nagpakita si Calugas ang tumalagsahon nga kaisog kag pagkabaganihan sa patagawayan nga nakakuha naman sang pagdayaw sang US Army, rason nga ginpasidunggan siya sang Medal of Honor. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Hindi pagpakanabua ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ang kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga hindi na pag-ibutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kun pagpamroblema bangod hindi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulaan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kung ara sa imo kusina, agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit gid sang serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pagi sa paggamit sang serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nagkakuha sang porsyon sang pagkaon ang makalikaw nga makakontaminate sang pagkaon, ilabi na kung mayara sang miyembro nga nagamasakit. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante. Kapag pangalagad sa Bombo na isaunto sa gyapon ko primo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa kay Bombo Sol Binyas kay 5 ka bangkay sang ginapasuni sini rebelde or makatapos ang terorista nga grupo nga New People's Army ang na-retrieve na kagyara na karon sa punerarya. Check nato ng latest diri with the Bombo Sol Binyas Sol sa report na please come in.
Yes, Bombo Chamyara na subong sa Catolin Halago Funeral Homes ining ginapasuni o kung ginapatihan 5 ka mga rebelde matapos na patay no sa engkwentro nga natabo diri sa may barangay Aglunog, Kalinog, Iloilo sang Damlaglang Agosto 8, 2024. Kag ti sa aton nga mga nakuha diri nga information nga mga alas 8:30 sang gina na tigayon sila nga makuha sang Philippine Air Force nga chopper dito sa may encounter site kino sa diin supposed to be sang gapon panitani kwaon sila pero bangod sa malain nga tiyempo kag medyo madamol nga clouds dito Bombo Cham sanggina lang gino nakuha ini sila kag amo na no nadala sila gin hugpa ang ining chopper nga ginsakyan sa ila diri sa may Kalinog campus kag gindala gilayon diri sa may Catolin Halago Funeral Homes. Sang natigayo naton nga ma-interview si Lieutenant Colonel JJ Javines, ang spokesperson subong sang 3rd Infantry Division. Iya ginpayag diri Bombo Cham nga isa diri sa 5 ka mga bangkay ang babayi, 4 diri ang lalaki kag sa initial gani dito nila nga pagpangusisa man sa pila ka mga katapo sang Philippine Army. Bali ang may pila na sila ka mga ginakaptan subong nga pangalan apang hindi pa nila ma-divulge ged kay hindi pa wala pa mismo bala na kumpirma sang sining mga himata nga gintingwaan man nila tawgan kag pahibalo sa mga ini kung posible ang mga nakit-an nga mga bangkay ang ila sinihimata diri Bombo Cham kag base pa diri no sa kay Lieutenant Colonel Javines nga ang iban diri or kalabanan sa mga napatay diri Bombo Cham ang mga high profile nga nagapang-idaron dira sa 40 to 60s kag tigin clarify man diri ni Lieutenant Colonel Javines nga ang isa diri bala nga do kaanggid-anggid sang isa ka foreign national ginklaro sini nga mga Pinoy tanan o kung mga taga diri lang man sa Western Visayas ining mga nasapuan diri Bombo Cham kag amo na no ginahulat-ulat na lang ang confirmation mismo sang pamilya nga himata gid man nila ang nabutang diri subong nga mga bangkay diri sa may Catolin Halago Funeral Homes kag subong ti alerto man ang mga kapulisan diri sa may bahin sang Kalinog Municipal Police Station kag padayon diri no ang ginaobra man nga pagbantay sang mga katapo sang Philippine Army. Sa dugang bala nga pahayag aton ipabati ang aton nangin interview kay Lieutenant Colonel JJ Javines. Kagapon no gintry naton sila nga i-retrieve through helicopters no sa Philippine Air Force kaso wala na dayon kay tama ka kapal ang ulap very cloudy dito sa area. So this morning kagina mga 8:30 no gin-retrieve naton sila kag nakuha naton kay dumayo man ng panahon kag sa subong aton natira sa may punerarya sa may Kalinog no. We're waiting for the family to confirm yung mga identity sa mga kadiver. Pila ni gani sir ang nakuha with regards sa abi sa gender nila pwede ta mahambal sir? Isa babayi kag 4 ka lalaki. Okay. May ara na kita sir description abi sa ila sini nga panamit sir, mga mo na ila mga physic ni sir. Wala kita kuha sa among report to the basic nga panamayo but ang ilang ang aton lang is mga medyo maedad na no ang 5. May ma-identify abi ka mo sir nga do leader gid abi sang grupo kang una. Yes, mayara. Oo, mayara. Mga high profile dito but i-confirm lang naton karon pag ma-identify sang family. Kay basi magtala kita bala. Oo po. Pero by far sir kamusta ang communication dira is may family na abi nga nagkadto sa police or sa inyo man sir or dira sa punerarya? Ang aton nga mga sa tropa naton sa 12IB no sila reach out no sa family. Kag may mga pipila na ka mga membro sang family dito nga ina-ID na nila no and later on kung makakuha kita sa confirmation pwede na natin i-reveal ang tuod ng ngalan sa mga napat ng mga armo. Caveries. Wala na empty man to ang mga ilang pagkuha sila sa daligad nga adlaw amo na to ang mga recoveries naton no? Sa ilang body wala may nakuha. Oo. Sir, ang tong nambal mo gina sa high profile, sir. Mga pila na di ang high profile, sir? High profile. Ang nato halos pa nga matag-as man mga posisyon nila, no? Mga squad leader, may But later on, makakako natin na, ma-confirm natin na kay basi
wala kita sa aton initial nga identification. Pag na-confirm sang family, i-release nato ng mga tuod ng mga ngalan nila. Pero subong sir, wala pa family nung nga nagkadto? Baka pakadto pa lang iban, kay medyo layo man tong Kalinog, kay yung iban mga layo man ang ilang mga lugar mo. Okay, paano gali sir gin contact sang inyong grupo sir ang family? Oo, through ang iba cellphone, ang iba through barangay kapitan, ang iba through police. Oo. Okay, sir. Sir, may nakita kami to sa picture. Do may foreign national nga upod. I don't know, sir, if ma-confirm nyo doon subong. If foreign... Wala national na. Ara na naman kita, may madula na naman kita na, para sinigad, ang may ara kita, may na-capture ko, So, budlay nga mga, wala foreign national. Okay. At least na-clear wala foreign national. Baka tisoy lang siguro, pero wala foreign national. Nabatian diri Bombocham ang kabahin sang ato ng interview kay Lieutenant Colonel JJ Javines. Alright, now pero natipon na ni ang 5 ka mga bangkay, Bombosol. Yes, Bombocham, ara subong sa Catolin Halago Funeral Homes diri sa Banwa man sa Kalinog. Pero ano man matumod na kung mga taga diin ini, mga taga Banwa bala ni sang Kalinog or nagikan pa ini sa iban man nga kabanwanan? Sa bulig diri sang pila ka mga punong barangay nga nagkadto man diri sa may funeral homes kag mga kapulisan diri Bombocha, may mga nakuha na sila nga mga initial nga pangalan kag amo na gani ang ginpatawgan sa ila man diri para makumpirma kon bala ila gid man himata ang dira subong sa punerarya. All right. Ini si Bombo Marisol Viñas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo. Salamat gid na Bombo Marisol Viñas. Tanawon nato ni karon na Banwanong dugang sining mga informasyon kung bala may mga identity na diri ining 5 ka mga bangkay. So kumpirmado 4 ka mga lalaki, 1 ka babaye. Ang pahayag sa Philippine Army nga napatay sa inkwentro kagapon sining adlaw. May mga initial information kita diri sandig man gani sa kay Colonel Javines nga ang iban sini may mga edad na kag may mga high profile nga mga individual sa bahin karon iya sa nga terorista sini nga grupo. May mga ginpang tawagan na to nga mga barangay official, kapulisan, agud iya nga makabulig man sa pagtumod or pagkilala sa sining mga nagkalamatay sa inkwentro sa may barangay Aglunok, Kalinog, Iloilo. Oras naton sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 31 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Standby diri sa aton sining pagapangalagad sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Sa piyak nga bahin, dugang sining mga balita kag impormasyon, i-check naton ang linya karon ni Bombo Angel Tan. Ini may kantanan sa pagprangka ni City Councilor Miguel Treñas nga hindi siya makahatag sang suporta niya sa kay former Mayor John III Espinosa kung ini ang magpapili sa 2025 elections. Iniapisar nga nagpahayag ang anay alkalde nga ti suportaran niyang iya sini nga mga kainablusan. Yang klaro sina diri nga rason iya nga hindi makahatag sang suporta si Councilor Miguel Treñas sa iya sini nga tiyo bangod nga ti kumplito na ang linyada sang Uswag Party. Sa aton sini nga mga taga-Palamati, insindihan maguro na ni former Mayor John III Espinosa. Ina, kung may plano siya nga magpapili sa palabuton sini nga 2025 elections. Sa aton sini nga mga kabombo, i-check naton ang linya ni Bombo Angel Tan driman sa aton sini nga pagapangalagad sa Bombo Radio Iloilo. Oras naton 33 minutos na ang nakaligad sa takna sini nga launa. Sa karon sa aton sini nga mga kabombo, grabe ang makabig naton nga impluwensya sa sining double gold nga nakuha ni Carlos Yulo sa 2024 Paris Olympics.
nga kung sa diinti makabig taman nga roller coaster ang roller coaster ride ang istorya sa likod sining Golden Boy sa nga pungsod na Pilipinas karon. Kay matapos nga nakakuha sa nga duha ka bulawan nga medalya sa Paris Olympics, inaglupok man ining issue may kantanan sa konflikto sa iya sining nga pamilya kag sa iya sining iyang nobya, sa iya sining girlfriend, sa aton sining nga mga kabumbo. Pero una sinadriya bina-highlight ta mga kauturan amo ang mga naparti ni Sir nga premyo para iya sa kay Carlos Yulo. Tihamakon mo to, may kondominium, may yara sang cash prize. Ibangod sini Banwa, damo karon ang nag-ambisyon nga mag-ala Carlos Yulo man. Humalin Banwa sa mga staff sa nagkalain-lain sining restaurant, Bausos Maria Kagusip, daw kasubong naga-ala Carlos Yulo na sila subong. Grabe mo ning ginatawag nila nga the Carlos Yulo effect or the Carlos Yulo mania. Ari ba daw kay ipakita ta sa inyo mga nagkalain-lain sini iyang Carlos Yulo effect sa aton sini nga mga kabumbo. Una, ipakita nato no video sa isa ka personnel nga nagano ni siya bumbo o nagapang limpyo or nagapang trapo sa mga gamit. Ipakita tabla sa aton sini nga mga kabumbo, pakita ta. Araw ipalantaw naton sa mga kuturan tang video pagtapos siya trapo. Urtido landing sa mga gymnast no. Sa aton sini matag ara pagid. Isa pagid. Mas maiguro ko may audio. Grabe ginailog-ilog nila kung tupanas Carlos. Uy, may nagtrampuling. Trampuling? Purtino. Grabe nga mga abilidad. Hindi lang mo sina. Sa aton, sino mga kabumbo, amo tong aton nga pinali karong Mel. Ang isa to, no? Are pagin. Si Tito Abdul. Si Tito Abdul. Grabe niyang mga performance ni Tito Abdul. Abay, pakita ta. Nagilong-ilong mas Tito Abdul. Aragoy. Sus Maria ka o nag-wave sa fans. Nag-wave. At least mag-start. Tapos, nag-ano siya. Power the cartwheel. Perfect. Ano naman si Tito Marcy? Tito Marcy. Nag-wave sa fans, sa audience. Deep breath. And then, Aragoy, Tito Marcy. Magluwas sila sa ilami, ara pagid dira, Bumel. Abi mo kung ano. Sa iban pagid sa aton sinma ko. Ari, pati sa panadirya. Pati sa panadirya nakalabot pagid tuya. Bumuon makita taop tapos sa arin sang tinap. Uy, sus Maria Kagusip. No? Perfect. Ara pagid. Bawa ado kasubong ano sang perte ability. Grabe gin man yang mga Pinoy, no? Sa aton sinima kulturan. Baw? EJ Ubiena ang galawan. Ipakiantis ang pinali ta bumbo umel antis sina. May ara pagida nga ara siya sa pedestrian sa tunga dalan pagid. Sa aton sini nga mga kabumbo, tiyan mo ning ginahambal sini nila nga Carlos Yulo effect kay grabe mo sa aton sini nga mga tagpalamati. No? Do kasubong iyang gahandom ang kadaman sa aton sini nga mga kasimanwa nga magpasakop na lang iya or mangin mag-gymnastic na lang bla sa aton sini mga tagpalamati. No? Para iya nga mas dasig kuno ang ang pag tawag siya ni pag-angkon sang hindi ko na maklik out. Ano akong tabo sa cellphone ko nag-stopped o kondo nag grabe ning mga abilidad sang
mga kasimanwa naton, no, kung sa pa dalom-dalom lang sang paminsaron. Why may makaperdi sa Pinoy? Do halos kita tanan siniya maka gold gid kun lantawon tang plastada. Lang. Di na to kagina. Anyway, sa aton sini mga kabumbuara na balik nakita mo na Mumel, ang basta gin ano ko to, gin komentan ko to, kag dito ko gin send ang iban sini nga mga videos ko bla nga natipon. Grabe pag ito yung abilidad sang isa naton ka kasimanwa kay sa Arisa. Dahil lagi kay i-mention ta ka Bumboms. Paano na ni mag-type? Aragoy! Ara na! Sige! Pero, amo na ang second to the last na. Pero pinalit ato mo tukro ng isa. No? Ari pagkita tanay. Grabe pag ito kasubong niya nga ang atmosphere sa kung sa diin niya nga do ginilog-ilog ya si Kaloy Yulo. Duara gid siya sa ano? Duara gid to siya sa stadium. Duara gid siya sa Paris, France. Sa aton sini nga matag palamati. Ti magamo sining ugada, damo nang nagahandom karon iya nga mag-ilog sa kay Carlos Yulo. Ara na mo Mumel? Ari pakita taw dito ni sa may Tagbilaran na Bohol. Sa tunga dalan. Ara na. Ginapakilala masunod sini. Na nga ma-present, ma-plastar sa iya sini nga routine, ba nagubas ang jacket sa kilid sang dalan. Ara na. Here we go. Ginahula. Ara na. Muna nga try. Perfect! Ang landing! My goodness. Grabe, nagbaw pa. Nagbaw pa sa mga nagatabong sa pedestrian lane. Tiyo ba? May replay pa gino? Wow, what a slow motion. Pilang score? 10, 10, 10, 10, 30, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Pero, halong ka mo sa mga kabumbota, okay lang na iya nga gina-idolize si Carlos Yulo. No? Okay lang na iya gamiton nyo sa bilang inspirasyon. Nga, bangod sa iya, sini nga kadalagan sa bugos nga pumulo yung Pilipinhon, damo ang naga-aspire bala nga mangin katulad niya nga mangin gymnastic, no? Or gymnast sa aton sini nga mga kabumbo. Ti pero halong kamo, kag ini nga mga gina-perform ni Kaloy through the years yan nga gintunan, kaya hindi niya basta-basta nga one day lang yun or isa lang kadlaw na master yan na yun. Dapat careful ka mo, halong ka mo, kay hindi niya basta-basta. Ang pinali, tada mo Bumel, Ariblaw, handom ang kutan ng bata, no? Gimpraktisan niya, pero galing kay ti amuning but ko silingon nga dapat ka mo maghalong. Yari ang aton nga pinali sa Carlos Yulo effect. Main na tali nga headstand. Sus Maria kagusip. Naburahong sa naburahong sa lamisa. Moriones mayo na tani, may abilidad gamay na lang gitani. Galing na naburahong niya sa lamisa. Sus Maria kagusip po sa aton sin makabumbo. Okay gini na nga idolize ta si Carlos Yulo. Mangin inspirasyon ta para nga kung handom tingin man nga mangin sikat nga gymnast sa ulihi kag makapasundayag sa Olympics, the greatest show on earth. Pero why niya siling ginpili ka lang, ginambala ka nga ba bakal kaya sang langgaw o kung mantika or oil sa Tiangge, pagbalik mo gymnast ka na dayon, no? Sa aton sini mga kabumbo. Tinuig niya nga preparasyon, no? Kaga dapat disiplinado kasi na diribanwa, pero ginakalipay sa gyapon naton, no? Nga damo ang handom nga mangin Carlos Yulo sa aton sini nga mga kabumbo.
43 minutos na nakaligad sa takna nga launa driman sa palatuntunan na bombohanay sa Udto. Check ta na this time, balita ni Bombo Angel Tan. Si Councilor Miguel Treñas nagaprangka nga hindi siya makatag sa iya sininga suporta sa kay former Mayor Joe III Espinosa panalitan nga magpapili siya sa 2025 elections. Ti ang rason ni Councilor Miguel Treñas bisan hindi iya pag-ihambal at hag naman sa aton sini nga mga kabombo diri sa syudad sa Iloilo. Ngaman, ti sa nakita naton kumplito na yang slate, no? Sang uswag party. Ti alang-alang magliwas karon niya si Councilor Miguel Treñas. Pero sa aton sini mga kabombo, kumadumduman nyo pa sang tsimpo nga nasiplatan ini sila nga nagkapi-kapi sa isa kakapihan sa may distrito sa Galapas upod sa iya siniiyang magulang nga si Inday Raisa Treñas Chu, tinagpakita sa mayo nga pagtamdanay ang magtiyo. Check tabla si Bombo Angel Tangel sa report ta please come in. Ang kadiri Bombo Cham si Iloilo City Councilor Miguel Treñas nga hindi ina siya makahatag sang iya nga suporta kay former Mayor Joe Espinosa III pananglitan nga magaplano ini siya or magapadalagan sa anuman nga posisyon sa 2025 election. Sa interview diri sang Bombo Radio, ni Councilor Miguel Treñas iya gipahayag nga budlay na kay kun budlay na maghatag sang iya suporta bangod if ever gid man nga matuman or matabo ining mga bati-bati nga storya Bombo Cham mga magapadalagan kuno si former Mayor Espinosa III, Joe Espinosa III, via kon bilang Vice Mayor sa siyudad sang Iloilo, mabudlay ini bangod kay ara naman niya daan sa ila line-up si Vice Mayor Jeffrey Ganzon. Kag tiing iya di nga hambal, kompleto na gani kuno ang iyang line-up. Ilang line-up Bombo Cham sa may team Uswag. Rason nga ti ibisan ano pa ni nga posisyon ang padalaganan ni former Mayor Espinosa nga ti hindi ini sila dali-dali makasuportar apisar abi nga nag-vouch ini sa ilang suporta ang nasambit nga anay alkalde sa ila ni congresswoman or nagapadalagan bilang congresswoman Miss Raisa Treñas Chu. Pero sunod diri kay Councilor Treñas wala man nakahambal abi ang anay alkalde kung magapadalagan ini siya sa anuman nga posisyon diri sa bahin sang Iloilo City Bombo Cham sang isa gid lamang kaadlaw na siplatan pagid abi diri nga nagaupod panyapon si Councilor Miguel Treñas kaupod diri si Congresswoman si Congressman Jojo ang sang Uswag Ilonggo Party List. Rason nga tigin checker naman diri kung ano sila ang istoryahan nila kay basi nagprangka naman diri bala si former Mayor Espinosa nga may gusto ini siya sa bahin sa politika. Pero Bombo Cham with this meeting wala gin-deny ni Councilor Treñas nga nagaistorya gali ini sila sa politika sa bahin sang Iloilo City kag probinsya sang Iloilo. Do ginaobserbaran nila kuno naga-share sila sang mga istorya kung ano ang dalagan sang pamulitika sa syudad kag probinsya sang Iloilo kag ti kabahin kuno sa ilang istoryahan ang mga projects ni Kong Jojo kag ni Mayor Jerry Treñas diri sa bahin sang Iloilo City. Sa liwat dugin prangka or like nagprangka pakita naman diri sang iya motibo, klaro nga motibo si former Mayor Espinosa nga buo o kon bilog ang iya pagsuporta sa bahin ni Councilor Treñas kag ni Miss Raisa Treñas Chu sa mga posisyon nga padalaganan nila. Dugang padrisang natundan, hindi ining matuod ang waring-waring Bombo Cham nga nag-ayuhay lang gid ini sila sang abi nanday former Mayor Espinosa III bangod kay ti manog eleksyon. Kundi madugay na gali nga may communication ang mga bata ni former Mayor Espinosa sa bahin ni Miss Raisa Treñas Chu kag sa iba niya nga mga utod Bombo Cham. Pamatian tabala ang kabahin diri sa nga pagpahayag ni Iloilo City Councilor Miguel Treñas sa nga atong interview. Storyahan man namon kung anong mga gatalabo din sa syudad ng Iloilo, mga politika bigatabo sumong na sa syudad. Kag ang pangayo man kita na buligan man si Raisa Treñas. Okay. Sir, nagambal ka politika. So, the last time nagambal si Mayor nga nag-vouch na kuno sang support niya or like nagpahapyaw naman nga vouch nga support niya si former Mayor Espinosa sa imo kag kay Ma'am Raisa. Pero as of this moment, sir, pati kay Mayor nakahambal siya ma-vouch siya sang support niya, sir.
Actually, wala pa ko ka storya kay Tito John, no? Instoryahan lang namon para makangayot gid puli kay Raisa Trenya kag sa akon. So okay man siya na buligan ka. Oo. Pero how about sir nga gaplano siya or like nagapabatsyag sa sir nga mapadalagan siya next election abi councilor? Actually, wala gid ko ka storya sa iya kung magpadalagan siya. Akon din nagstoryahan na lang kami na gapangayo gid ako bulig para kay Raisa Trenya sa akon din sa nakita ko daw ang feedback daw okay man siya nabuligan kami. So about na mapadalagan siya, actually wala gid kami nakastorya about sa mga. Pero ay sa kababatsyag councilor with that one? Sa mapadalagan siya sa isa ka posisyon diri sa siyudad ng Iloilo, daw wala pa siya nakapapatsag. Okay. Pero sir, kita naton nga ara man si Kong Jojo with this one. Ano man nagpangayo man si Kong Jo sang support niya or anong nasuryahan diri with like sa side naman niya ni Kong Jojo with the politics abi councilor? Kay Congressman Jojo so wala man si Kong Jojo ang nagstorya git about para ka nasuportaran si ang Uswag Ilonggo. Pero for sure, supportaran man ni Tito Jo, si Jojo. Pero the vouch of support kay Mayor do wala pagid sir, no? Duklaan di klaro. Pero kung ang vouch na ma-support siya sa akon bilang konsihal kay Raisa Trenya bilang congressman, masuporta siya. No, so gina-invite man siya namon sa mga feature na mga payout no sang grupo naton. So, basi makaupod man siya. Maupod siya sa aton sa isa ka payout. Pero if ever gid man councilor may plano or like ginabat-ibati nga daan kuno like iban nga storya nga basi kuno padalagan si former mayor Espinosa sir as an independent candidate sir sa pagka vice mayor and ni posisyon. Councilor, since nga nag-vouch sang support sa imo, ma-vouch ka man sang support sa iya balik abi councilor? Ate, daw sa nga mo na basi mapudlay no may mo naka-plaster ng grupo naton na si Vice Mayor Jeffrey Ganso ng aton suportaran. So as of now, wala pa man si Tito Jo nakahambal kung mapadalagan siya. Kasi ginatanaw-tanaw niya pa kung ano ang sitwasyon subong. So sa aton grupo, may congressman na ta, kompleto na mga konsehales, arat na si Mayor Tranyas, may Vice Mayor na ta. Basi kung ma-independent siya, daw basi ni man ta ka suporta gid siya no. Pero kung basi amo na ang mabudlay no. Basi so ara nang aton grupo. Pero when it comes sa akon kay Raisa Tranyas for congresswoman kag sa akon di masuporta man si Tito. Councilor, may pila ka mga storya sir nga nag-reconcile kuno ang inyo pamilya or like somehow do nagamatamat kuno balik abi ang maayong relationship bangod kay manog election councilor. With this one, dugay na gid man kamo sir nagaamat-amat sa pakanay or like this recent lang gid man since nga manog election gid man kuno abi councilor? Tuod-tuod lang ang si Raisa ga-contact na sa mga bata ni Tito John, ang apat ka babae. For sa politika, so hindi tayo mahambal sa because of politika lang. So si Raisa kag si mga bata na mga babae ga-kontakan na Bawat pabatian sang mga kabombo naton si Iloilo City Councilor Miguel Tranyas. So daw ang padalaganan ni former City Mayor Joe Duterte Espinosa panalitan daw Vice Mayor Ged? Oo, manang bati-bati ang storya bombot siyam dira sa bahay na City Hall. Nga do basi kuno magapadalagan siya bilang Vice Mayor diri sa bahin sa Iloilo City kay ga-observe ni siya gani kuno mo na obserbaran ang dalagan sa politika kundiin basi medyo makasarang mag-penetrate abay nga do masarangan sang iya abay nga support system ti basi dira magkontra independently si Vice Mayor o kon si former Mayor Joe III Espinosa kay ti nag-vouch naman sa support niya kay Councilor Miguel Tranyas kag kay Miss Raisa Tranyas show do medyo basi alang-alang naman sa piyak mamot siyam nga kwaon pananglitan nga may ginaluto abi sila nga line up pero basi independently amo paginang abi do medyo bulubantayan man sa bahin sang
line up ni Mayor Jerry Treñas kay tiba si Mabunggo amo nang hambalgan ni Bombot Siam nga hindi kagid ka pakampante sa subong nga eleksyon kay wasi may mga surprises, mga fireworks gining ipagwa sang mga anay politiko diri sa bahin sang Iloilo City. Kung nag-vouch ang support si former City Mayor Joe Duterte Espinosa kay Inday Raisa Treñas Cho, subot silingon siya ang suportaran niya bilang bagapapili Lone District Representative. Kag konsihal nga hinablos siya si Miguel Triñas. Oo. Ang mayor hindi pa. Ang mayor tiway sa sigurado. Wala. Way sa sigurado. Sa congressman ara na si Inday Raisa. Sigurado. Target lock. Nakalak na. Target lock. Pero kung magamusin ang hugada, mapurupinot gid man kung way ka partido. Purupinot gid man Bombot Siam. Pero sa aton sini nga mga tagpalamati kung may partido ka kay kung lang tawon imo subong Bombo Angel sa national scene to, wala to babaw dalom pati tunga-tunga may alyansa mo. So pag abot diriya sa dalom, tagsa-tagsa sini ka mga partido nila, may alliance sa ibabaw. Pero sa ton sini matagpalamati, may matabo gid sini iya nga kumbaga pa bisan may alliance to yang ila sini partido sa ibabaw diriya sa dalom sa local scene, pwede sila ya makabunggo anay. Oo. Kay Tiwang Botcham ining mga alyansa sa bahin sang national kay the last time si Kong Jam sa Lakas CMD ara na si Mayor Jerry Treñas kag si Miss Raisa Treñas Chu NUP which is ti amo man na alyansa man sang partido sang current administration pero ti hindi man na abi dako gid nga porsyento or like assurance nga hindi makabunggo anay diri sa bahin sang local scene. Kay Tibong Botcham, hindi na mapunggan mo. Baronda versus Treñas, kumbaga uswag versus gugma na gidning plastada. Ang naging hambal last time ni Mayor Jerry Treñas, ang iya nga gist, ang iya nga statement, nga lain man na yung alyansa sa babaw. Pero ang palamangkutanon pag yung Bombo Angel, kung suportaran ni former Mayor Joe si Raisa, tinga hindi iya masuportaran si Mayor Treñas. Boy na naging kompleto, no? Oo. Tapos kung ako naman yan si Mayor Joe, masuporta ko kay Raisa, masuporta ko kay Miguel, pero sila hindi kasuporta sa akon. Pero Bombot Siam, kita mo the last time, ang mga Blue Angels ni former mayor, like ang mga supporters, sinibala mo, nagkadto ni sa City Hall, sa may penthouse, nagkuha ni sila yan, nagkadto, naghatag ng ila support. Amuning na-post naman ni last time, tigin pasalamatan ni Mayor Jerry Treñas. Pero ang pamangkot, tirawang Botcham, basit nagabalabag pa ni sa tutunla ni former Mayor Espinosa kung nga ado hindi pa ma-vouchan ng support ni si Mayor Jerry Treñas. Amo nang dako sini nga palamangkutanon, kagti kung hindi kaya mag-support sa imo sini nga alkalde, siyempre, duwa-duwahan ka na kung bala ang ginbuyan mo nga statement. Matutuon ina or for political mileage lamang or kung sa ano nga mga sistema dira kay mati ko do madayon ko nung JJE 2025 JJE Mabacham JJE nga JJE nga basta mo lang ang galaga na lapta JJE 2025. Amo nang sadya kay puro hint, puro suspicion, puro mga secret pa ang mga nagalagaw ng storya Bombot Siam. Butang tayabi ang una nga J. Jam-jam na nabi. Matik. Sa piyak niya nga partido istoryanta. Jam-jam na nabing una nga J. Sino pang may first name nga J nga posible magupod kay
Congresswoman Jamjam Barundaman. Joe. Jed. Ay, sorry. Oo. Sorry. Naubo. I-mention ta na lang it's Jed or Joe. Jay gyapon mo, di ba? Ti perong isin uni. Go, lahat ka mag-spill ka bang ba siya? Grabe nga palaligban, no? Palaligban ang kung sino di ang J kagang E palaligban, no? Galapta nga impormasyon nga dayon ang JJE sa 2025. Ti ang palaligban dre ang 2 ka litra, ang J kagang E pa kung sino ni sila. Pati dapat-dapa ko bang matsyam ka panumdom mo? Oo. Tiyan mo sinang hibaloon ta Bombo Angel kay kung logic ang aton sini nga pag-istoryahan, for example, abi, ikaw Bombo Angel, mamangkot ka sa akon, ti suportaran mo ko sa akon kagustuhan nga padalagan. Ti mambal ko ya nga mapadalagan ako bumutsa mapadalagan ako sa amo sini nga posisyon ti suportaran mo ako. Pero ako ya hindi ko ya makasuporta sa imo ti. Do you think masuporta ko si mo kay ikaw ngani hindi ka makasuporta sa akon? Yo, perde ta dukan gataga. Dugin take advantage lang do kan jagid wala ka gid kuha bang batjam. Di ba? Ti may amo sinaihan sa aton sini matag palamate or JJE na sa 2025. Amo nang balantayan. Kung sino ining JE, amo nang balantayan pero amo na siya. JJE na kuno. May lang hindi AJE. Pwede man nga ato ni total Bobo Angel, duha man lang ta diya guys riyan, tatlo tabi pati si Bobo. Kita lang man. Takita lang man diya. Pwede man na nga Jam, Joe, sang ang isin uman. Jam, Joe, Ili. Sige lang, mapalapdos lang ko ka ikong pagi. Pwede ay hana, Bombo Angel? Kasi magkanto ko to si Tiol Bambatsa, may magmuno naman to sa akon nga may malapdos ikong pagi mo. Hindi lang ko yung mapakita siya. Pwede mo na JJE. Jam, Joe, Ili. Granting for the sake of discussion, ma-independent abi si Vice Mayor or si former Mayor Joe Duterte Espinosa kagang padalaganan niya Vice Mayor lang. JJE man gyapon. Jam, Jed, Ili. Galing kaya, ang kapilit ang Ili man. Jel, duwa na kalapdos to, kadua ko na ma-mention. pati ako malamid bang botcham sa lapdos ang igong pagi mo? Wala ka na yawa. Ako lang tuya ko no, kay kung sino nag-umpisa gini, amo ning lapdosan niya. Pati ako nang bantayan ta, bang botcham kay Dosadya, gining dalagan sa politika, pero may video naman si Councilor Estante Ligad, nag-vouch ko no sa support niya sa Usuaga. Nagdako ang akong pagsuporta kay Mayor Jerry Trenyas kag Team Usuag. Botcham. Kayang may nasiplatan ko nga nag-react si Kagawad Ili sa picture ni Mayor Jed Toblas ang January 2024 nga ang punto ya sa to nga ngayan pa ko bala do gamo na bala tapos nag-comment to si Kagawad Ili nga ma-countdown tabla 2025. Nagkinugay na to nga sang January 2024 pa to. Nag-comment naman sa liwat. Doon mo sina. Ano man? Kasi puro papyaw lang Ako na mo motsam do medyo puro pabatsyag lang gamay pero tik mo nang hambal gani. Tatlo nakalapdos ni kun sigano magkitay kami ni nga duwa ni Kagawad Ilistante. Tatlo na ni kalapdos to. Pero sige lang, 1 taon ta natin anon mo kayo. Amo na gagawa ka impormasyon kag. Bati-bati ko pag Jel, bala mo kung ano. Ano. Kita mo nagasurya diya. Ano to? Waay na kuno sa Calgary to ang
kilala ta? Nagbalik sa Iloilo. Away kuya sang may basta way na kuno sa Calgary to. Nakita ko tuligid na nanyapon gid man to sa may. Wala na, hindi na sila kuno makita to sa Calgary. Naglupad na sila? Away lang takbalo. Pero basta mo ng information nga nakalabot sa ako, way na to kuno sa Calgary. Ti sino ara sa Calgary yaw? Si Jay. Si? Jay. Oh. Basta mo na nga mga impormasyon. Nagalabot na rin sa aton sining mga kabumbo. JJA sa 2025, sa 2025 dayon na kuno. Ti sino ining JJA kinuhay pa sa kasiguraduhan ni kay si former Mayor Jed Patrick Mabilo kanaan may kaso pa ni sa jail nga nga tawagan ini. Ang ato lang hindi siya pwede na bisan makapang-impliyo kag makapungko sa isa ka pwesto. Ano ganing term sina Bumbumel? Nalipat ako sang perpetual disqualification. Oo. Ti August na subong sa nung filing sang COC? October, bala mong batsyam. October, bala mo. October, no? Ti August, o September, October, higos ko lang sulusubra na nas 2 bulan. Ti may nga gawayhan kon yung kaso por kaso nga parehas bla kay board member Doming Uso nga gin pardon kung ti nakapadlagan sa liwati may nga gawayhan Amo nang wala sang hambal nga end nga storya when it comes sa politika mo watcham kay damo sang posibilidad nga pwede matabo tong JJE. Kasi ako mahanutan ni Blau. Sa ka JJE nga na, basi matuod ginaya mong watcham. Wala sa sarado nga posibilidad. Tapos do mga halangpon nga dara mga post ni former Mayor Jed atong may tigulang bla nga nagabayo sang t-shirt ya. Nga yelo tapos ang ambasa nga I love you all. Ano mga I love you all? Kanan ka mo. Kanan nga inunggo. Ano nga mga I love you all ni nga sistema aton man. Anyway, bantayan ta na kay ambal mo gani, Bombo Angel, no? Tanan niya may posibilidad, pero dipindi ina sa aton sin mga kabumbo kung ano karon na mangin plastada, no? Sining kung ano ning dangatan sang mga nagagwa nga impormasyon nga JJE sa 2025. Palanta na, Jel. Salamat, Ged. Ini si Bombo Angel Pachiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo. Salamat, Ged, na Bombo Angel Tan sa imo siniiya nga report. O di kon istorya politika, basta diri gani sa syudad sa Iloilo, grabe ka interesante, Ged. No? Sa aton sini nga mga tagpalamati, hilabi pa iya karon nga ti mismo si Councilor Miguel Treñas ang nagpahayag at hindi siya kapasalig, hindi siya makahatag sa iyang sinigang suporta kung magdalagan gidman si former City Mayor Joe Duterte Espinosa sa kung ano man nga posisyon sa palabuton sininga 2025 elections. Kaya ti human ang ila siniya grupo mo. Di ba? Kaya lang alang iya karon niya kay nag-vouch lang to yung nga masuporta kay Inday Raisa kag sa kay Councilor Miguel, mambal man niya si Councilor Miguel at suportaran namon si Tito Joe kung ano niya sininga daganan. Kunti anong gwa karon to iya, for example, abi magdalagan iya si former Mayor Joe Vice Mayor. Ti anong magwa karon to iya sa kay Vice Mayor Jeffrey Ganson? Alangan man iya nga kung magambal si former Mayor Joe Duterte Espinosa nga madlagan kuliwat sa pagka-alkalde sa syudad sa Iloilo. Alang-alang kontrahon ni Miguel Treñas ang iya sininga amay. Di ba? Pero to sum it up sa aton sinimang kabumbo, pwede bala na nga masupport kay mo ya sa hindi magsuporta sa imo? Ikuti siyempre mangita ka man ya sa landigan mo nga makapasalig sa imo nga, tika kung kami upod mo, masuporta kami ya sa imo. Di ba? Sa aton sinimatag palamate. Pero ining mga nagaluguluwa pagin nga mga JJE nga 2025 ni Jesus Maria Kagusip. Damo pa ni maginuwa nga mga impormasyon samtang nga nagilapit ang adlaw sa pag-file sang Certificate of Candidacy sa palabuton sini nga bulan sang Oktubre. Lapaw nagkikita sa latid diri sa aton sini nga pagapangalagad. Standby na kamo sa kapo lamang program kaupo naman sa kay Tita Regine.
Si Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo sa manenay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number one most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo, Oras. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Si Anay Supreme Court Associate Justice Florence Dolendo Regalado sang Concepcion, Iloilo ang naghimo sang maragtas sa kasaysayan sang board exams sa Pilipinas. Siya ang nakakuha sang pinakamataas nga marka nga 96.7% sa Philippine Bar Examinations nga wala pa nalapawan tubtob subong. Nahimo niya inisad tong 1954 bar examinations. Natapos niya ang Associate Degree in Arts sang 1949 sa Far Eastern University kag abugas siya sa San Beda College of Law bilang cum laude sang 1954. Nagtuon man siya sang Master of Law sa University of Michigan nga natapos niya sang 1963 bilang isa ka Dewitt Scholar. Magluwas nga nangintanyag nga propesor sa sulod sang 30 anyos, nakilala man sa regalado nga eksperto sa patag sang criminal law. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Nagaproblema kagid bala kung paano makasupod sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa, entertainment kag bisan ang adlaw-adlaw mo nga pagpangape-kape sagwa nga tuman ka gasto. Kung maedukar mo na ang imo kaugalingon sa sini nga mga andan mo, sigurado nga makahimo ikaw sang plano kung paano ikaw maka-improve. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa patatas, masamig ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist. Ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pinakaunang nga department store sa Pilipinas, ginbuksan sa Iloilo sa 1877. Ini amo ang Huskin and Company nga nahamtang sa corner Calle Real nga karon JM Basa kag Calle Santo Niño nga karon Guangco Street. Ginsuguran ini sang British businessman nga si Henry Huskin nga hinablo sang Vice Consul nga si Nicholas Loney kag upod nanday J.C. Huskin, Herbert Peter Huskin, George Menders Saul, A. Ponce de Leon, E. Garcia kag Gregorio Manuel Loring Sr. Nagbaligya sang magkatuhay nga produkto kaangay sang groceries, hardware, stationery, mga hampanganan, alahas kag iban pa. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution.
Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sa lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kung pain-killing properties. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puloy-an pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Kung sa dalan, importante ang speed bumps, amo man ina sa imo galastuhan. Butang ka sang slow down nga barriers para mahagan-hagan ang imo galastuhan. Lakip sa siniya mo ang pagkakasi ng payment information alin sa shopping apps o mobile devices, pag-imo sang barriers sa tunga sang shopping cart kag check out. Hindi ka man mag-subscribe sa promotional emails sa text kung nabudlayan ikaw mangindi sa sale. Kung kakasun mo ang convenience sa spending, mas makasave ikaw sang imo pinangabudlayan nga kwarta kag sigurado nga malabot mo ang imo financial goals. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan.
Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagon makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sa pagkaon, kag masami nga himuon ini sa tion nga naghahanda ikaw sa pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sang kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sa pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello and good afternoon gid sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine. Welcome to Saturday edition sa Sininga Palatuntunan kahapon lamang program. It's the 10th of August 2024 and for today hindi lang isang aton nga bisita kundi 4 sila. Actually there are 5 of them sa ilang grupo, Miss J and Friends. Sila ang aton nga interviewon, ang aton nga winner ang tagsulat si Miss J. Pero ang mga friends niya, she brought them with us here, no? So sininga hapon, gani mangin 4 ang aton nga mga interviewees, mga kabombo, and let's find out and let's get inspiration sa ilang friendship nga gintukod pa since 2012. Again, this is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program, mga kabombo. Later on, after sa atong pag-interview, of course, you know what will happen. We're going to announce our new winner para sa sininga semana. Gani, sa tanan dira nga mga nag-join, nagpadala sa ilang mga stories, hold on tight and be the first one to know sino ang aton nga mangin winner para sa sininga semana, who would also win 1,000 pesos nga cash, the same prize nga iga-bring home ni Miss J kag sang iya nga mga friends. Anyway, welcome na sa ating palatuntunan. I hope ang inyong galing mga stories dira ha, makahingagaw na for next week. Kung ready na, pwede na nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street,
Iloilo City. Arin ang aton nga song For You All from Valiant Grace Lagunilla. As I welcome you sa KLP, Hanggat Ako'y Nabubuhay. Good afternoon. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa, sasamahan ka sa hirap at saya. Nandito lang ako para sa'yo. Sana ay malaman mo, hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita papabayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay laan lamang sa'yo. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Anak akong sinta, ano man ang mangyari, ay di kita iwan. Ika'y mahalaga, sa puso ko, ikaw lang, wala nang iba. Nandito lang ako para sa'yo. Sana ay malaman mo, hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita papabayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay laan lamang sa'yo. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita papabayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay laan lamang sa'yo. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Hanggat ako'y nabubuhay, Valiant Grace Lagunilla, Hanggat Ako'y Nabubuhay, the same background no, that you have been hearing every afternoon diri sa KLP, ang ina nga particular song with lyrics na gito ang kaina, okay? Oras natin is na 27 minutes after 2 o'clock, kag-ari na sila ang aton nga makabing natin mga winners. Actually, ang nagsulat is si Miss J. But since it's about her friends, so siling ko sa Miss J and Friends na lang ang aton nga pag-aistoryahon. So, mauna kita sa kay Miss J. Good afternoon gid sa imo, Miss J. Good afternoon, Tita Reg. Oo, ari diri ang imo nga mga friends and ginapasalamatan ko gid ikaw for inviting them. Also, para nga mangin kaupod naton diri sa sining nga hapon, pwede mo sila mapakilala sa aton or sila na mismo magpakilala sa ilang kaugalingon.
Sila na lang siguro, Tita Reg. Sige. Nakita kay Mr. O. Good afternoon, Tita Reg, and to all the listeners of Bombo Radio Iloilo. Si Mr. O. Good afternoon, Mr. O. Next. Good afternoon, everyone. I'm Miss A. Miss A. And? Good afternoon sa mga tagapalamati isang Bombo Radio. Ako gali si Mr. J. Isa sa mga abyan ni Miss J. Alright. Sige. Sa inyo nga grupo, originally, 5 kamo. What happened to the other one? Kaya nga 4 na lang kamo, how? Si Miss M nagtaliwan na sang ganito class. July 5. July 5. Oh, this year year. lang, no? Sorry to hear that. So, very young pa. Pila na mga edad ninyo? 29, tita. Okay. Sige, let's talk about your friendship, ha? Year 2012, sang nagsugod nga nangin mag-friends ka mo. Pero si Miss J, amo to yung tuig, doon nagapaligbog ka ginambal mo kung paano ka nga makapadayon sa imong pag-eskwela. Ano nga tabo? Tungod sa kapigadohon, Tita Reg, do hambas ang ginikanan ko, doon din ako nila padayon sa pag-eskwela kay tungod nga wala gid sang kwarta, so mayo lang gid kay ang akon nga isa ka magulang naghambal nga may scholarship sa amon banwa. So ging hambalan niya ko nga magkuha gid sang exam and nagkuha gid ko, Tita Reg. Then after didto nakapasar ako kag amo to naka-decide ko nga maka-continue sang akon college journey. Ano ang mga privileges sa imong scholarship nga napasaran? Free tuition ina, Tita Reg, then free miscellaneous, no? Free miscellaneous din. Ano nga course ng imong ginkuha? Ng BEd. Okay. Kumusta ang inyong pagpangabuhi? Surihay kami parte sa imong family, Miss J. Ang akon nga nana, si mamang sasabalay lang siya, wala man siya permanent nga obra. Ang akon nga tatay nagapanguma lang siya, Tita Reg. Sometimes nagabulig man siya sa panguling sa akon nga mga utod nga lalaki. I see. So 2012 nag-start ang imong college journey kag ini man nga tuig nga nabuo ka mo bilang mag-abyan. Palihog istoryahay kami parte sa mga friends mo. So nabuo amon friendship sang start sang nag-meeting ta sa scholarship. No. Actually tita, kami sang meeting sa amon nga scholarship bala lang, tita. So dira kami nagkilalahay gid nga ululupod man kami gali nga scholar man sa amon nga kag classmatanay man kami. So dira start gid ang amon friendship, no, sa meeting. Then after ng duty, naga-duty kami na kung wala kami klase. Bali, Tita Reg, ang amon nga scholarship is ga-require siya sang 120 hours nga community service for every year. So, ang ginaobra na muna kung vacant namon or wala kami klase or kung weekends, naga-render kami sang community service sa munisipyo. So, dira, ulupod na kami 5 renders ang amon nga duty, and from then nabuo ang amon nga friendship kag tungod ang bal ni Miss J kay na isa lang kami ka section sang college. So didto pagid nga nag strong amon nga friendship bala kay kami permi upod hindi lang sa eskwelahan pati sa community service kami man Japon ululupod. What do you do sa community service? Usually, Tita Reg, do payback na siya namon sa amon nga banwa kay scholars kami. So, ang ginaobra namon na isa is coastal cleanup, mangrove planting, tree planting, roadside cleanup. It's just a way of giving back sa amon nga banwa for sending us to school for free. 20 hours? 120 hours, Tita Reg. 120 hours. Yeah, 60 hours per SEM. So, sa isa ka, sa isa ka semana, how often would you do that? Wala man, Tita Reg, nga for 1 week dapat may certain hours kagid. For as long as sa isa ka SEM, ma-cover mo na siya ang 60 hours. So anytime na free ka mo. And I'm sure ululupod gid ka mo, yes, no? Tita Reg. I'm doing that. Paano nyo nahambal nga naging very challenging ang inyong journey sa sunod sa eskwelahan? Mr. J. Very challenging ang amon journey sang college
college tita, it's because nga nagalakat kami sa eskwelahan nga we have only 50 pesos. Sulod na dira ang amon pamasahe, ang amon inugbakal sudan, kag kung kaisa kung may photocopy nga gina-require kami og photocopy, dira man na namon ginakuha sa amon balon nga 50 pesos. So with that amount tita, do nabudlayan gid kami kung paano namon mapaigo ina ang 50 pesos. Given nga mahal gid ang tanan, so dira na challenge kami nga i-budget namon ang amon nga allowance nga 50 pesos gid. So bali sa inyo nga scholarship, wala na include ang allowance? Wala na tita. Okay. So in one day, kung mag-eskwela ka mo, mga pila ang inyong nga expenses. Ano lang, plete, tapos pulo pamahaw, i-minus na lang dabi ang mga Xerox. Kasi isang una, daw hindi pa gid to gawa kuan sa cellphone. Although may cellphone naman to, no, that time, pero not everyone can have that cellphone na may camera. Okay? So, plete nyo, pila? Sa tricycle, tita, 20. Sa jeep, like 20 man, tita. Back and forth is 40 pesos. Okay, so mabili na lang gid. Puro pamahaw is 10 pesos. 20, yes, tita. Kamutanan, tag 50 pesos ang inyong allowances? Sometimes, tita, may ara nga 40 lang kisa. So tsakto-tsakto lang gid? Yes, tita. Oo. Okay. What do you have in common? Aside siguro tita nga sa all kami tanan is scholars sang awan nga banwa. Tanan kami education student. And tanan kami came from a family that is economically challenged. Nga do amo na siya amon nga common ground nga since we came from economically challenged families, we strive hard and value ang scholarship agin hatag sa amon kay chosen few kami sang banwa nga isend to school nga wala gid sang bayaran, not hindi pa sa iban nga scholarship nga allowances nga ginahatag amon free tanan-tanan gid. So amon na guro ang amon nga common ground gid sa amon nga tanan. So may allowance? Wala, Tita Reg. Sila lang ang banwa gila namon ang shoulders sang amon nga tuition. So tuition lang gid, yeah. So what was expected of you and required of you as their scholars? Kinala namon tita i-maintain ang amon nga grades nga hindi magnubo sa 2.0 ang average. Okay. Nakaya? Nakaya, tita. From first year to fourth year? Yes, 4 years na, no? Ang inyong kurso. So far, wala mo sa may nataktak? So far. Okay. That's good. Man may nataktak sa amon. Okay. Very good. Nga ang nakahambal ka, mga life is so unfair. Ikaw gid Miss J. Ano ang inyong agyan nga mga kabudlay? Nahambalan namon tita tungod nga hindi kami pareha sa iban nga anang bisan willing kami magituon nga makatapos gisamon pag-eskwela apang ang amon nga kabuhi do wala nag-align nga pero sa iban ang allowances nila wala na sila ga problem, ang tuition nila ginahatag na sa ila sa Palihog ko patuon lang sang microphone sa mouth. Hindi lang siya paghulag-hulagon ha para wala unnecessary noise. Sorry. Okay, sige. Amo na pigado tungod sa kapigaduhon di siguro tita amo na nahambal namon nga ang kabuhi namon do unfair na gid man compare sa iban. Okay. So makita niyo no nga ang iban why is it nga sila daw ka gasobra-sobra ang kwarta, do hindi problema ang pagpangbayad sa tuition kag siguro makalagaw-lagaw, makashopping-shopping pa sila. So may abundance, whereas sa inyo daw feeling nyo no nga daw deprived of some things, pero nagapangita gid kamo sa paagi para nga somehow malabot nyo man ang inyo nga ginapanghandom sa inyo kabuhi, especially nga maka-graduate gid kamo no, nga maka-college degree gid kamo. So let us talk about the beauty sang inyong pag-ulupdanay na sa inyong pag binuligay just to survive, no? So ano ang setup kung tagpalanyaga? Anong inyong panyaga? Kay kulang kamo
sa allowance? During lunchtime, tita, nagalantaw kami na sa kantin kung ano dara ang mga menu nga ma-afford namon. And then, after that, mamangkot kami na kung tagpila. Tapos, kung may ara sa amon nga may ilo extra, siya na ang nagatabon gid nga daw dako gid bala tita iya gasto. Tapos ang less na lang is amon na ang amon nga tabunan para makumpleto kag mabakal namon ang amon sudan. So share. Yes, tita. So usually ano ang makaya? Usually ang ginabakal gid namon is utan. Tapos tungaon man na namon. Tapos kung may ulo extra, gabakal kami extra man nga bihon. Kay parang ma-divide namon kung pila kami kabilog, 5 kami, for example. So, isa ka order lang na, isang bihon? Oo, tita. Isa lang. Order, isa man kautan. Tagpilang utan? That time, 15 pesos. And then ang bihon? Ang bihon is 20 ata. Okay, so 35. Nagabalon ka mo kanon? Gabalon kami kanon, tita. Very practical. Oo. So that means makasurvive ka mo sa 35 pesos lang gid nga sudan. Makakaon na ka mo, makapanyaga na ka mo. So i-divide sa 5 ang 35 pesos. Di almost pila lang, di ba? No? So very practical. Mabusog naman ka mo. Doon di man bitin. Yes, tita. Mabusog man in a way. Ano man siya, kaya man sang tiyan. But I'm sure, no, nga samtang nga nagkakinaon ka mo, masadya ka mo. Because nag-iinistoryahanay ka mo, nag-share ka mo sa inyo nga mga dreams, sa inyo nga lessons, hindi bala? And many things. Kung luyag nyo nga mag-soft drinks, paano nyo gina-share nga 5 ang isa ka 12 ounce nga soft drinks? Naga-soft drinks kami tita usually kung hapon nga do after class na mabantay jeep nga mapuli. Mabakal kami na isa lang ka 12 ounce tapos pasulod naman sa plastic kag isa lang na syempre ka straw kay nahuya man kami maayo nga 5 gid ka straw tapos amo na bulos-bulusan na namon tita kay tido wala man kami ano sa isa kay kilalahay naman bala kami haw. Kag wala pa to COVID sa una. Okay. Pero, I'm sure you are enjoying each other's company. Nagabinuligay ka mo sa mga lessons, sa mga assignments, sa mga projects. Ulupdanay ka mo sa pag-obra, paghatag sa inyong community work. Pero, hindi ginaya ma-avoid. May times nga nagka-conflict man ka mo. May natamo gid man. Nga mo sina. Yes, tita. Istoryahay kami, talihog. One time, ginsuknaan ko ni Mr. J nga gintulok ko siya kuno masakit tita Reg. Pero hindi ko na aware nga amo na gali ang bala sa iya nga pagabot sa iya gali abiya ginapaturungan ko siya. So ging hambalan ko sa nga wala tuya sa akon gin natural ko na bala nga panulok. Pero hindi gid siya magpati kay kuno ginatulok ko gid siya kuno sang masakit. Tigin hambalan ko siya nga silin ko kung may prize kung may award lang ang ang maling akala na bala tita Reg nang sumakum laude kana didto kag nag-init gid ulo ya sa akon dili kitanay kami nga duwa. So naglast gid guro ang amo tong away namon for a month gid kag before kami nag okay high liwat nga nagbalik sa dati nga do wala gid man sang nga amo to bala nga hindi gali to hindi ko aware nga or hindi ko hungod nga tulukon siya sang masakit tita Reg. Okay, Mr. J, what was your stand about this? Nga doon na hurt ka gid, feeling mo gid ka masakit. Siguro tita sa amo na nga time daw need pa namon siguro nga kilalahon gid ang isa kag isa. So that time daw nagasugod pa lang kami sa amon friendship. So daw wala pa gid namon makilala gid ang isa kag isa. So bisan sa tulok lang daw na misinterpret ko si Miss J. So far bisan amo tong natabo at least okay kami nga duwa. Okay, kay tinag ka mo duwa nagka-conflict. Ti paano ya ang tatlo? May nag-support sa kay Mr. J, may ara nag-support kay Miss J or may nag-remain neutral ang tatlo kag gin-try nga ma-fix ka mo?
Wala man sila nagkampi kung sino ang ilakampihan sa amon nga duwa. Naghambalan sila nga istoryahan lang namon kuno ang natabo sa amon kay for sure ma-okay gid kami. Kay tungod hindi lang man do misunderstanding lagi ang tanan Tita Reg. Okay, so paano nyo na-settle ang inyong conflict? That time, tita, ginistorya ako ni Miss J nga daw usual yan ako nga panulok bala, hindi iya intention nga tulokon gid ako sa masakit. Daw nagano kami sang time nga makaistorya kami nga duwa, and then gin pa intindi yaman sa akon nga usual ya nga panulok ang amo sina nga panulok sa akon. Kag ano man gin ano ko man ako yourself sa iya nga nangayo man ko apology man ingat despite sa mo na natabo bala nang at least nakahatag kami time man nga maistorya kag makilala ginamon ang isa kag isa man. And I'm sure, no, ang inyong friendship nag-level up after that. You learn to know each other deeper, kag kabalo na kamo, no, kung paano nga mag-adjust sa isa kag isa. So what was the lesson nga na-learn nyo sa mo nga conflict nga inyong again? One of the lessons siguro tita nga na-learn namon is kabalo kita magpakumbaba. Despite sa mga natabo, we still remain humble gid kag wala sang maayo nga madangpan ang pag-away, especially sa mga mag-best friend. Hindi man pwede nga tanan kamo matinaas taason gid. So kinahanglan lang gid naton nga kilalahon ang aton kaugalingon, and at the same time man ang aton mga barkada. And kinahanglan nga amo na nang let's remain humble lang gid sa aton kaugalingon. Okay, that's good. At least na-settle ninyo and mas nakilala nyo pagid ang isa kag isa. May experience ka mo sa library kung mag-research ka mo. Anong nagakatabo? Ano ang diskarte nga ginahimo nyo para nga hindi ka mo maunahan sa iban sa libro nga kinahanglan nyo? Ang natabo na sa library, tita, is sorry sa amon nga librarian kag sa university. Ang books namon sa library is very limited para sa amon nga bilog nga section. So kami, since nagatipid kami sa amon nga allowances, usually pagkatapos na sang klase gauna kami na sa library, tapos ginapangita naman ang libro kundi nga libro ang amon gamiton for exams, for quizzes. Tapos kami na unang gahulam. Pagkatapos sa manhulam, ginatago na siya namon sa lain nga shelf para hindi siya makita sang mga classmates na namon. Kaya once nga makuha na nila kung photocopy nga pagwa sa library, dugay naman siya makabalik. So kami, since wala kami ga-photocopy, kay gatipid kami sa amon nga allowance, amon ginabra. So what do you do? Wala gi ka mo ga-photocopy? Ga-photocopy kami sa Reg kung ano na gid, kung critical moments na gid nga wala na kami choice. Pero isa lang kaset. Yes, Tita Reg. And then i-share nyo na. Yes, grabe nga pagtitipid, no? Kay kon exam, Tita Reg, kami gaan naman kami kon may mga times nga kon exam days, gatulog kami sa balay, sang isa naman ka classmate lang, isa naman ka friend. Tapos urlupod na kami na review using the same material. Okay. So tipid na tipid gid gali, no? And then, syempre kung friends kamuya, ulup danay ginaya. Almost at all times, no? Kundi nang isa, kung pwede pala, dito man na ang tanan. So ano ang style nyo kung magkato ka mo sa school every morning? Paano ka mo nga maghulat nanay? May diskarte ka mo, ha? During that time, tita, syempre may mga cellphone na kami, pero hindi siya siling high-tech gid nga mga cellphone. Okay. Happy na kami nga maka-message, maka-use kami cellphone para nga maka-communicate with each other. And during our college life, every morning, especially ang mga girls namon nga mga friends ho, tita, ga-message na sila kung ano nga mga jeep ang ila masakyan, and then ihambalo na sang isa nga amon nga jeep amon sakyan, lapit na lang kami da sa inyo. So ang isa hindi man iya magsakay sa nauna man nga jeep, kay gusto ya hulaton man ang jeep nga ginhambal sang isa namong ka friend para ululupod ka. Yes, tita, oo, para ululupod kami.
And then gahod-gahod ka mo sa sulod sang jeep. Yes, oo. So super enjoy sa gihapon. Yes. No? May pamamaraan. Well, of course, during college days hindi lang kids man siling, no, nga study, pangabudlay. May mga light moments man ka mo. As friends, like galagaw-lagaw man ka mo pag may time. Di ka mo kakadto. Ang usual namon, tita, nga ginakatuan, like, malagaw kami sa baybay. Since nga ang amon isa ka friend, lapit ni sila sa una sa baybay, si Miss A. So, permi kami dira, tita, sa ila. So, dira man kami kisa nagatulog sa ila balay. So, nagakalatabo na iya kisa nga gapaligo kami sa baybay, bisan gabi na, bisan ang tubig, tagatuhod lang, tita. So, happy-happy na kami na iya. Nga makapaligo kami. And then, mayroon time kis ang hunas kong gabi. So, gina-enjoy na lang na namon, gina-take na lang namon ang time nga manulo sang pasayan using cellphone na lang, tita, nga flashlight. Grabe. Oo. May makuha And then oo, tita, masikop man namon. Okay. Oo. That's very enjoyable, no? Gina-imagine ko lang. So, balikan mo, ang tagsa ka mga ginikanan ninyo, kilala na gid ka mo. Nga 5. Like si Miss J, kilala naman sa mga parents mo, ang mga friends mo nga ini. Kaya nag-sleepover, gani ka mong siling nyo, di ba? Sa mga balay-balay ninyo. Correct? Yes, tita. Okay. So, kilala man ka mo sa mga parents ninyo? Oo, very familiar gid sila sa amon, tita. Amo na ang feeling namon nga daw welcome kami bala sa isa-isa kag isa, since nga daw wala lang pang iban-iban man ang mga ginikanan namon kung kami magkadto man sa balay sang amon ni friend. Kumbaga welcome gid kami, daw feel at home kami pag abot namon sa ila. Okay. After all the hardships, you graduated. O lulupod man ka mo? Nag-graduate? Yes, tita. Sino ang nag-cum laude? Si Mr. O. Wow, Mr. O, congratulations. Thank you, tita. Okay. Cum laude. So, sa nakatapos na ka mo and while waiting for the board exam, ano ang inyong agin kasugtan? After naman graduate, tita, is almost kami gid, tanan kay kami sa amon nga grupo is nag-try review. Nag-try kami review center, pero because nga wala kami still ang problema naman is budget para sa review, kay ang education requires bayad man siya kung mag-enroll ka sa review center. So kami wala kami sang budget, ang naobra lang namon is nag-down na kami sang 500 pesos, tapos wala na kami nakapadayon sang review kay short kami sa budget. So ang ginobra namon, nag-ano lang kami, nangita kami obra dayon right away after namon stop sang review, do around 1 month lang kami nag-review. So nag-apply kami sa mga call center. Ginimo namon ang call center training ground para sa mga interview sessions. Kaya sa panumdo namon daw mo ng preparation namon kung mag-apply kami Japon sa teaching field interview. Okay. Until such time nga, yes, tita. Yes, go ahead. Until such time nga si Miss M, sulod siya sa isa ka call center dira sa may molo. Okay. Tapos kami nagkanya-kanya naman pangita sang obra, kay wala hindi na kami naging fortunate sa call center field. Pero nakakita ka mo, tanan ka mo, nakakita gid man ka mo obra. So Yes, paano tita. inyo nga pag-review? Ang amon nga pag-review, tita, nagbuka kami actually nga grupo. Kami nagpabilin sa GSU. Dira kami nag-review, and then ang other friend is diri sa city. So ang ginahimo na lang namon is, since nga nag-stop sila iban diri sa city, ang amon nga review materials gina-share namon sa ila. Oo. And then after sina nag-apply kami sa mga schools as teacher. Ano ang results ng inyong exam? So far sa amon, sa 5 kami, 3 kami ang nakapasar una. Tapos si Miss M, wala siya nakapadayon, nakaupod sa amon pagkuha namon
tita, kay ara siya sa call center obra. So for the next naman siya nga board exam nagkuha and luckily nakapasar siya. Tapos si Miss J naman nag-upod sa amon sang nagkuha kami board exam pero unluckily na wala siya nakapasar. So gin-motivate lang siya namon nga hindi lang siya feel bad gid sa result. Gin-motivate siya namon nga mabulig kami sa iya sa pag-review sa iya. Makuha siya liwat exam, tita. Okay. Miss J, what was your feeling? Ang mga friends mo, teachers na, ikaw, wala pa. What was the feeling that time? Kag paano ikaw nila nga gin-motivate? Ano ang pagbulig nila sa imo? Parang, sige lang, kaya yan. Take lang liwat. So actually tita, pag-abot sang results sang March 2016, amo to pagbalo ko nga wala gid ko naglantaw sang ngalan una kay do nahadlok gid ko nga silin ko basi hindi gid man ako makapasar and amo gid to wala gid man gid ko kapasar. Pero after sina gid message ko nila nga apat nga sila nila wala ka gid man dai makapasar. Pero sige lang kay nang buligan ka namon. Then amo sadto nga gintagaan ko nila notes, ang review materials, tapos sa review materials nga may naka-clip nga isa ka notes nga gamay nga papel nga may sulat nga kung kaya ko no sang iban balaan gid nila nga kaya ko man. So ginpasulod ko gito sa akon nga tapos that time sa amon nga lugar wala sang signal, Tita Reg. Ang ginhimo nila nga mabuligan ko nila review tungod nga malayo man sila, gina-message ko na nila sa mga question, Tita Reg, tapos gina-answeran ko na pero wala sila kabalo nga samtang gina-send na nila ang question, ginabasa ko man sa So bali gina-review kanila. Oo, Tita Reg. Ginabasa ko ina sa may review materials nga ilagin hatag. Kay ara man da. Oo, kay ara man sa tupad ko mismo. Then i-send ko na sa ila ang answer. Das gambal na sila nga, tibalaan mo man gali pero wala sila kabalo nga nabasa ko na sa review materials nga ilagin provide, Tita Reg. Okay, so sa second take mo, anong resulta? Sa second take ko March 2017 na to, no? March 2017, luckily nakapasar na ko, Tita Reg. Alright. So tanan ka mo nangin let passers na. Yes, tita. Okay. Fast forward kita, ha? So, after college days, kumusta ka mo? Kumusta na ang tagsa-tagsa sa inyo? You will answer that sa atong pagpanubalik mga kabombo. Balikan natin si Miss J and Friends. Dirigi hapon sa kahapon lamang program. Kaupo din niyo si Tita Regine. Ang tumandok sang Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958, subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kagay Dictionary of International Law and Diplomacy. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas.
Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga Kita diri sa KLP, oras naton, it is now 3 minutes before 3 o'clock. So you've been friends since college days and after nga nakagraduate, friends sa gihapon, nangin professional sa gihapon ara ang friendship. Now, I'd like to know, kumusta na ang tagsa-tagsa sa inyo so far? So far, tita, bisan nga may mga kanya-kanya na kami nga mga obra, still ang friendship, ang communication ara gihapon sa amon, and we find time gid nga maka-meet with each other kami, makabanding kami, tita, kag maka-istorya about life. How often do you see each other? Sometimes, tita, kung maka-time kami, every weekend, tita, since nga naga-masters kami. So after namon na sang class na nga naga-ano kami na sleepover kami na. Dalaman na ni Miss J ang iya nga mga children. Oo. Okay. So na-enjoy gid namon ang time, tita, kay ang iya nga mga bata ka ano man ka very talkative gid bala. So nagakalingaw man kami sa mga bata niya. Okay. So ikaw subong, Mr. J, kumusta na ang estado sa imong nga kabuhi? Kumusta ang imong heart? So far, subong, tita, single ako. Available. Oo, available, pero siguro hindi pa anay time, subong, kay may priority kita sa kabuhi. So maybe later. Oo. So ano ang work mo subong, Mr. J? I am a private teacher, tita, sa isa ka pribadong eskwelahan dito sa Guimaras. Okay. Elementary teacher ako, advisor sa grade 6. Okay. Naga-masteral ka man? Oo, tita. Tanan ka mo? Oo, tanan kami. Alright. And still, the friendship remain? Yes. Okay. Miss J, ikaw, kumusta ikaw subong? Kumusta ang estado sa imong nga pagkabuhi? Ako subong, tita, happily married ako. May duwa na ako kabataan, isa ka babae kag isa ka lalaki. Ano ko subong admin staff sa isa ka public elementary school sa Guimaras, Tita Reg. Okay. Miss A. Ako, tita, kaka-resign lang. Charot. Unemployed, tita, kay nag-process ako sa sini nga year for ranking sa sa DepEd and waiting for the item, and I am taken, not for granted. Charot. Pero hindi pa married? Hindi pa, tita. Okay, soon. Soon. Mr. O. Ako, tita, is 5 years, turning 6 years na as public school teacher, handling alternative learning system sa Guimaras, Japon. Okay. Single? And, double? Single. So, ikaw ang single kag si Mr. J. Yes, tita. Si Miss A is also single. Yes, tita. Legally single. Legally single, but soon to be, no? Married siguro. So, ang nag-excited, gijugali to get married si Miss J. So, kamusta naman ang inyong mga partners? Aware sila nga grupo ka mo, nga until now, ulop danay ka mo sa gihapon, officially, nangin ka grupo man sila? Naka-adjust man sila sa grupo ninyo? Yes, tita. Actually, kung magtulog kami sa balay ni Mr. O or Mr. A o kung kay Mr. J man, nag-upod man na siya, tita. That's good. So, nangin member naman, no? And you became family, I guess. Tapos sa mga kabataan, ikaw pa mala ang may bata, no? Kag si Miss M. Okay. Naga-close man, no? Ang mga kabataan. And then, during wedding, nimo, kag niya, sigurado gid, no? Nga present ang mga friends. Okay, paano niyo na-maintain through the years ang inyong friendship kag strengthening it? Siguro, tita, ang amon lang the way we maintain our friendship is that naging support system namon ang kada isa isa and na-realize namon sa actually after na sang college
nga kahit ang amon nga mga challenges sa life came after nag-graduate kami isang college. Not only nag-graduate na kami, lain ang amon nga mga challenges. It does not only involve sa mga financial, but ang pinaka-budlay gid siguro is when our individual family members died. Napatay ang aming sa ka-friend. And wala kami aside sa amon family, ang nag-upod gid sa amon is, or nag-unong gid sa amon sa aton nga language, is ang friends namon, kami isa. Okay. Kami kami ang sandalan sang isa. So that's why wala gid kami guro matamaan gid nga na depress or wala kami natamaan sa amon emotions. Okay. So what can you say of the levels ng friendship nga inyo nga nalabutan? We consider ourselves, or we consider our friendship not only as friendship nga superficial, but we consider ourselves as brothers and sisters in different parents. Do magulutod kami, kung magturing kami sa isa-isa, do magulutod na kami. Okay. So in short, you became family. Yes, Tita Reg. Okay. So Miss J, ano ang imong paglantaw, no? Sa imong paglantaw, ano dapat ang type of friends nga imo nga updan tudloy mga malabot ang imo nga mga handom sa kabuhi? So, ang dapat natin nga updan nga mga abyan, ang example ko na lang ang mga abyan ko nga subong nga bisan una sila nga makalabot sang ila nga mga handom, wala ka ginilagin bayaan, sa baylo ila kabuligan kag butungon para man malabot ang imo man gusto nga labuton sa kabuhi mo, Tita Reg. Okay. Funny question. Curious lang ako. Okay. Why gid sa naghulugay sa inyo nga buot? Mga lalaki kag babae kamo sa inyo nga grupo? I mean, that's pretty normal, ha? May nagka-crush, di ba? Mr. J. So far, tita, daw wala gid natabo So, sa wala amon. kasang type. Oo. Okay, kisagan ni tita daw gahambala lang kami ni Mr. O nga malaon na lang kami kay sila na iyaga pili sang para sa amon. Sila ang Yes, tita. imo qualifications. Oo, kay para gusto sa nila inyo. ang mga girlfriend namon kuno makasaho man sa ila. Okay. Oo. So part na gid gali ka mo, ha, sa mga kung ano man ang mangin labutan sa ulihi, kinahanglan may consultation from them. Is that it? Yes, Okay, Tita. sige. Do sila na ganing decision sa amon nga. Pero that's the beauty of it, no? Nga, pila ka years na ang friendship niyo subong? 2012? Mga... Almost 12 years. 12 siguro, years. Tita. And kanami, because naga-deepen lang gid, no? Ang relationship. Kag naga-extend bala, nga this time ang mga spouses, ang mga partners, ang mga soon-to-be partners, nagakilalahay man, kag nangin isa naman, no? Isa naman sa inyo. So, part naman sila sa inyong nga grupo, ang grupo nyo that became a family. So, what is your message sa inyong mga friends? Siguro tita, ang mahambal ko lang, salamat gid nga kamo ang akon nga nakilala kag nangin abyan since 2012 and beyond, tita. Okay. Miss J. Mahamba ko lang sa inyo nga tatlo gali nang thank you so much sa tanan nga pagbulig sa tibong sa akon permi bisan gakaulihin ako kisa sa inyo pero ginabuligan gid ko permi. Thank you so much gid. Miss A. To my support system, thank you gid sa tanan through thick and thin, sa kasadya kag kasubo, salamat sa pag-ulupdanay kag I will forever treasure sang mga moments nga ulupdanay kita tanan. All right. Siguro Tita, if I can give one word para sa akon mga friends, that is sa salamat, that encapsulates all my emotions, all my messages. Kay wala gid sila biya in times of challenges, in times of difficulties sa life. Okay. So, where do you see your friendship after many, many years? Siguro hasta nila magtigulang, Tita.
Kanami lang gid no. Nga amo sina no. Ma-travel na guro hasta magtigulang hasta may mga kabataan. Correct. And enjoy gid each other's company. May ngalan ang grupo nyo? Yes, tita. Ano? Support system. Talagang support Yes, system gid. Forever. So what if may naluyagan ka kag hindi approve sang grupo? Siguro tita, doon mo nang pinakamabudlay nga desisyon para sa amon. Ba't may nagkakatabogin man nga amo na? As in, bala nila, oy, type ya si Amonip, hindi kami na iya. So what happens? Sa akon siguro tita, kay before I have a girlfriend man, we have been together 7 years. Oh. Oo. Tapos sometimes daw silosa. Since nga ang akon yung mga support system is girls, so do hindi gid malikawan yung magselos-selos bala tita. And sometimes nga ambal ang mga girls namon nga mga friends so nga ano man naman do man na bala tita. Okay, so walang nangyari. Wala. Strict gali no ang mga girls kag may say gid sila sa love life sang isa kag isa. But anyway, I can also see my friend, myself sa inyo. I also have my own set of friends. Kag until now, no, friends sa gihapon, kag ululuk danay gid sa whatever it is, no, nga kundiin mandalon ang amon nga friendship, and we also became a family. So, sa tanan nga may mga friends, may mga kagrupo, kag I know no nga support system man ang inyong pagkabig sa inyong friendship. Well, I am saying a prayer sa tanan sa inyo. Kag sa inyo gid especially no nga mas mag-grow pagid kamo as friends, kag ang inyong friendship mas mag-grow deeper lang gid no, kag in times sang needs sang isa kag isa, be there, just be there. Kag kung may conflict man nga magkalatabo, just think of it as something that would bring you to another level sa inyong friendship, meaning ga-level up lang, wala siya nga nagapanaog kundi nga nagapasaka. Congratulations gid sa inyo support system, and this is the first time no nga grupo ang aton diri nga mga bisita through Miss J nga amo ang nagsulat sa inyo nga istorya. So congratulations, you have won 1,000 pesos in cash gid. Paano nyo inatulungaon? Anyway, I am sure no nga may katuan ka mo, may lagawan ka mo, kag may makachika-chika ka mo. Pero pangapi Anyway, thank you so much gid sa inyo, and of course, just a little while, may wait lang. Before kita mag-announce ang aton nga winner, may ara pa ka mo nga Luya nga ihambal, may tamyawon ka mo? Pwede ka tamyaw, tita. Go ahead. I will take this opportunity nga pasalamatan ang amon nga administratress, si Sister Linlin. Thank you, Sister, sa pasugot sa akon nga makadayon diri sa Bombo Radio. Salamat gid sa imo. Kag ginatamyaw ko man dira ang akon nga mga colleagues dira sa eskwelahan nga nagahiwat subong sang General PTA meeting. Kay actually, tita, nagambal ko tani sa ilan nga hindi ko kaupod kay may General PTA meeting kami, so daw nagduwa ko, but istorya ko si sister nga kung pwede ko kaapa sa ila, so nagpasugot man si sister. Okay. So mayong hapon dira sa inyo, kag padayon lang sa aton serbisyo bilang isa sa mga maestra kag maestro. Okay, sige. Thank you so much once again ang aton nga mga winners support system, and thank you, and especially sa kay Miss J nga amo nagsulat sa istorya nila about their friendship. Maraming salamat sa inyo mga kabombo, especially sa aton nga mga letter senders. Ang aton nga winner para sa sininga semana to also win 1,000 pesos in cash, and next naton nga pag-interviewhon, hopefully makakaduman siya diri sa Bombo Radio. Ikaw ina Mosang. No address, simply Mosang. Congratulations gid sa imo, Mosang. Ikaw ang aton nga winner for this week. Mga kabombo, salamat gid sa inyo. Balikay kita on Monday. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Up next, Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, and Dear Diary. Mga programa, mga dramas diri sa
Bombo Radyo Iloilo nga inyo gid nga ginakalangkagan kag ginapamatian every afternoon after sang kahapon lamang program. So see you on Monday. Sa gihapon ninyo alagad si Tita Regine para sa KLP. Good afternoon and God bless.